Tov zorqv yietc zungv mienh muoz-doic, za'gengh longx hnyouv aengx duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yiem Iu-Mienh lunx dienx taaih. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng. O, ih muonz za'gengh lengc jeiv gau, ih muonz za'gengh maaih mbuo nyei gorx dorc, mbuo nyei fin-saeng ziex bung nyei. O, ih muonz maaih yiem Taiv deic, yiem Việt Nam. Tov zuiz o, gengh haiz maaih dauh gorx yiem Laauv deic duqv taux mbuo, za'gengh haiz yie ganh haiz mv horpc hnyouv gau. Mv baac yietc zungv mienh muoz-doic aac, laengz zingh oc. Ih muonz za'gengh lengc jeiv haic, yie mbuo Iu-Mienh lunx dienx taaih, yie mbuo oix mangc taux yietc douc jauv dorh jienv yie mbuo daaih taux yietc norm hnyangx aav lamh, loz-hnyangx aav lamh jiex aqv, aav lamh zipv siang-hnyangx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yietc norm hnyangx jiex daaih, maaih ziangh hoc mbuo mingh nyei jauv taux ih hitv siang-hnyangx nor, maaih jauv-ngau, maaih jauv-zaqc, maaih jauv-juiz, maaih faaux jiex nyei, maaih norm ziangh hoc mbuo aqc kouv daaih mv baac ih hitv nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv nzuonx daaih. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh muoz-doic dongh juangc caux yie mbuo orn mienh lunx nyei dienx taaih ih muonz daaux nzuonx daaih, oix laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo hmuangv doic, dorh jienv yie mbuo mouz laanh mienh duqv baengh orn. Naaiv se ih muonz za'gengh haiz longx hnyouv gau, lengc jeiv gau. Mienh muoz-doic aac, tov tengx yie mbuo bun nqoi laanh bun laanh, yie mbuo oix laengz zingh yaac beiv taux mienh muoz-doic laengz zingh Tin-Hungh nyei qangx. Hnangv nor, Kaeqv Fuqv fin-saeng, tov fin-saeng tengx mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc, fin-saeng aac. Ok, gengh haiz longx hnyouv aqv oc, longx hnyouv duqv buangh ziex dauh muoc nyei naaiv. Liuz nor mbuo lomh nzoih daux gaux, liuz nor dangh mbuo duqv haiz taux ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh dorh jienv yie mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih hnangv nor haih fu-sux meih Ziouv, yiem mienh lunx mienh nyei mbu'ndongx yie mbuo lorz ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Dongh yietc hnyangx jiex daaih meih dorh jienv yie mbuo, yaac maaih ziex dauh mienh lunx mienh duqv cuotv naaiv dienx taaih. Yaac ih muonz ninh mbuo yaac caux jienv mbuo aengx deix nqaang nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih duqv buangh doic caux yie mbuo mienh muoz yietc zungv, yie mbuo longx hnyouv haic Ziouv Tin-Hungh aac. Tov meih Ziouv dorh yie mbuo nyei nyungc-nyungc, deix yie mbuo zoux nyei, yie mbuo gorngv nyei waac, fai yie mbuo nyei zingh ginx, dauh dauh zingh ginx, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc oc Ziouv. Yie mbuo dor-ziec meih, tov juix norm zuqc bun meih dorh yie mbuo. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor yietc zungv fin-saeng gorx-youz dorc-muoc mbuo, mbuo aengx juangc jienv mangc yietc norm video dongh yiem 2024 orqc. Mingh aav lamh jomc 2025 aqv, ih hnoi 23 mi'aqv. Aav lamh jomc mbuo aengx daaux nzuonx mangc gaax orqc. Tov fin-saeng tengx mbuo mangc norm video oc. Se naaic mbuo bun ninh mbuo gorngv waac ndau wuov caux mienh jiu tong ndaangc liuz nor maaih bun video maah. Hnangv nor gauh oc. Haaix nyungc nor, tov oc, dauh nor tov daaih tov wuonh doz fin-saeng ndaangc, mbuo aengx muangx gaax Naamh Bung nyei qiex, Naamh Bung nyei gong hnangv haaix nor fin-saeng aac, tov mbuo deix i mbuo. Laengz zingh oc. Longx haic duqv bun ziangh hoc yie ndaangc, yie tov longc diqv dien ziangh hoc gorngv taux dongh yietc norm leiz-baaix orqc. Liuz ndaangc jiex tov zorqv yieqv taux dongh juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz, gengh nzoih camv gau, mv baac maaih deix corc piatv, maaih deix yaac heuc mv taux, mv duqv daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih. Tov zorqv yieqv taux yietc zungv oc. Se gorngv saauv dauh dauh nyei mbuox nor, ninh lauh nyei hnangv naaic, tov zorqv yieqv taux yietc zungv. Yaac fih hnangv nyei zorqv yieqv taux yietc zungv liouh hnyouv muangx mangc dongh yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Liuz gorngv taux yie ganh nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih se mbenc deix gong, mbenc deix sou liuz caux jienv jiu-baang doic a'hneiv jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv hnangv. Yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv daux gaux bun yietc dauh juoh sienx Ziouv. Naaiv se i kang gong gauh nqaengc jiex dongh yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv oc. Aamen. Laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv nor borqv jienv mingh tov Guei Sen fin-saeng oc. Yiem Hà Nội nyei gong hnangv haaix norm? Laengz zingh oc, laengz zingh Sen Bung Jangx, laengz zingh Ziouv nyei en oc, dorh jienv yie nor se yiem wuov Naamh Bung liuz duqv nzuonx daaih yiem naaiv Hà Nội mungv liuz zanc fih hnangv nyei deix qangx se a'hneiv nyei juangc jienv jiu-baang doic, juangc jienv wuov caux jienv janx orqc, liuz mbenc houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv Hà Nội nauc nyitc nyei, dauh dauh a'hneiv nyei, se laengz zingh Ziouv nyei en camv. Nyei gong se jiex daaih yaac aengx maaih qangx duqv mbenc Ging-Sou yiem naaiv Hà Nội mungv, laengz zingh Ziouv nyei en camv. nyei se nzengc mbuoqc naaiv liuz maaih camv nyungc gong nyei mv baac mbuo ziangh hoc nangv deix liuz yie tov gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov bun qangx ganh dauh. Aamen. Laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv nor mbuo aengx juangc muangx yietc dauh Việt Nam liuz nor mbuo tiuv jiex Taiv deic nyei oc. Hnangv nor tov gorx-biauv mbuo i hmuangv oc, gorngv deix gaax bun mbuo hiuv duqv gorx mbuo i hmuangv yietc norm leiz-baaix gorx mbuo zoux deix nyungc. Laaic duqv Sen gorngv taux Taiv-Guoqv nyei nor, dangh haiz gorngv gorx-biauv, laaic duqv gorx-biauv cuotv Taiv-Guoqv mi'aqv nor. Tov zorqv yietc zungv fin-saeng caux jienv ziex dauh gorx-youz dorc nziex yiem naaiv, liuz caux jienv mangc nyei mienh, duqv liouh hnyouv muangx nyei mienh, liuz yie mbuo nor yaac fih hnangv nyei daaih yiem wuov, duqv, dongh jiex daaih duqv njiec mingh hoqc sou nzunc daaih liuz nor, daaih mbenc Yesu cuotv seix nyei zipv yiem jiu-baang hnangv, duqv jiex liuz duqv i hnoi hnangv liuz laengz zingh Tin-Hungh oc. Nyungc dorc ni, dorc yiem biauv zuov gorx fai zoux deix nyungc? Yiem biauv zuov gorx hnangv. Zoux deix gorx. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv hitv norm nyei hlaax-nyieqc za'gengh jorm haic, mbuo haaix norm dorngx yaac mbenc jienv hoqc Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Liuz nor tov yietc zungv mienh muoz-doic tengx yie mbuo chia sẻ oc, yaac fungx fienx daaih bun yie mbuo hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic nyei gong se haaix nyungc. Yie mbuo duqv gorngv, yie mbuo yaac duqv oix muangx mienh muoz-doic nyei. Haaix nor aengx tiuv jiex Taiv deic oc, tov Liuz fin-saeng oc, yie mbuo oix muangx deix Taiv deic nyei sin qiex, tov cuotv deix sin qiex zorqv yie oc. Zorqv yie oc, yietc zungv aac, yietc zungv fin-saeng mbuo, yietc zungv gorx mbuo muoz-doic mbuo oc. Yie oix gorngv a'jang wuov fin-saeng wuov maa gorngv, wuov fin-saeng gorngv wuov meih zuov fin-saeng yiem biauv fai ninh gorngv aeqv nor, oix gorngv weic zuqc gorngv norm fangx naaic yaauc haic, weic zuqc gorngv meih zuov jienv meih nyei m'jangc dorn, zeiz yie lorz caux jienv ninh zoux gong, mv baac maaih mienh yiem biauv zuov jienv naaic, yie mbuo mienh ndau maiv cai-doix nyei nor, yie mbuo haiz mueic zieqv deix nyei oc, mv baac mv dungx duqv mbuo mingh go. A'hneiv haic duqv nzuonx daaih buangh laaix nor, aengx a'hneiv laengz zingh meih mbuo aengx bun yie mbuo, bun yie aengx duqv nzuonx daaih caux meih mbuo jiu tong orqc. Norm jiex daaih deix i norm leiz-baaix nor, weic zuqc norm hlaax nor se benx Yesu cuotv seix zipv nyei jauv-louc nor se gong nor maaih deix nyei, maaih camv nyei orqc. Laaix nor mv baac yie mbuo kuh jangv zoux dongh wuov yie mbuo yiem mungv naanh wuov norm zipv naaiv, yie mbuo weic yie mbuo juangc norm gorn nyei nor, yie mbuo zoux norm domh zipv yiem ndiev, yiem ndiev mungv naanh orqc, yiem ndiev mungv nor kuh jangv ziangx mingh orqc. A'hnoi nyei hnoi naaiv laaix longx haic laaix nor, mv baac wuov norm leiz-baaix nor yie a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv wuov maaih mienh muoz-doic aengx, ninh mbuo aengx daaih zipv Tin-Hungh i dauh orqc, dongh wuov yie mangc nyei dorngx wuov, laaix nor aengx maaih dauh ninh jiex leiz laaix nor, laaix nor Tin-Hungh caux se ginv nyei, caux se longc nyei orqc. Mv baac naaiv se borqv jienv mingh gorngv Tin-Hungh caux se ginv mbuo longc, mbuo aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei gong nor, yaac a'hneiv haic. Aengx a'hneiv mienh muoz-doic dongh wuov ninh mbuo mangc jienv wuov live nyei wuov orqc, se zorqv yie yietc zungv oc, baengh orn nyei bun deix ganh dauh dangh ziangh hoc nzengc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov dorh liuz fin-saeng duqv gorngv taux. Ih nor aengx tov dorh muangx oc, dorh muangx aac, tov mbuo deix yie mbuo. Laengz zingh oc, a'hneiv baengh orn duqv buangh mienh muoz yietc zungv orqc, dauh dauh. Tov zuiz yaac jang dorh liuz mbuo gorngv naaic yie mv haiz, mv haiz ninh mbuo qiex, haiz fin-saeng mbuo nyei qiex nyei, mv baac dongh i buo dauh gorngv wuov yie mv haiz orqc. Yie heuc Muangx Dorngh orqc, yie yiem Maaih Lomh Yien laangc, yiem Zingh Kamv deic, yiem Paa Yauv. Liuz yie mbuo mv deix caamx se mv baac fih hnangv nyei duqv mingh gapv caux diex norm jiu-baang houc Yesu cuotv seix zipv. Liuz aeqv, yie mbuo nyei jiu-baang nor maaih taux norm leiz-baaix luoqc naaiv orqc, dengh dengh mbenc la'haaix hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc, laengz zingh dorc duqv mbuox yie mbuo duqv haiz dorc nyei sin, yie aengx hiuv duqv dorc zoux nyei nyungc-nyungc gong. Liuz nor, fin-saeng aac, dorc naaic yiem ga'ndiev fai? Zeiz nyei, naaic yiem ga'ndiev. Tov dorc naaic faaux daaih mbuo bun yietc nzunc nor yiem Taiv deic oix duqv muangx liuz aqv loh. Bun dieh dauh cuotv ndaangc hnangv daaih naaic gaengh duqv cuotv. Nor mbuo aengx daaux nzuonx mbuo nyei Việt Nam oc. Ninh gaengh cuotv, ninh gaengh bungx ninh fangx cuotv naaiv. Tov ndau wuov, Li aac, Li gorngv deix Li nyei gong zorqv yie miuc-doic oc. O, laengz zingh gorx. Tov zuov yietv taux fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv nor, se benx gorx dorc mbuo orqc. Fin-saeng tov zuov yietv, aengx zuov yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx dienx daaih yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv, yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie mv maaih haaix nyungc siang, maaih yietc nyungc nor, hnangv mbuo lomh nzoih gorngv jiex daaih nor, benx Yesu cuotv seix cipv yaac duqv yie ganh nor duqv maaih qangx caux jienv yiem naaiv mungv mingh ziex norm jiu-baang nyei, caux jienv ninh mbuo duqv mbenc aengx houc Ziouv Yesu cuotv seix yaac aengx buatc maaih mienh camv nyei zipv Ziouv jiex naaiv Yesu cuotv seix nor za'gengh haiz a'hneiv yaac laengz zingh Ziouv nyei orqc. Liuz nor Ziouv ziouc goux jienv yie yiem naaiv yaac maaih baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv, yie nyei mbuox naaiv hnangv oc. Laengz zingh Li. Hnangv nor mienh muoz-doic, yie dorh jienv mienh muoz-doic nzuonx jiex Mbauh Lomh loh. Hnangv nor tov Yauh Sen gorx mbuo i hmuangv oc, yiem Mbauh Lomh nyei, yie mbuo oix muangx gaax sin qiex yiem jiex. O, a'hneiv oc, zorqv yie fin-saeng caux mbuo yietc zungv ziex dauh orqc, gorx maaih deix benx youz, yaac caux dorc mbuo yietc zungv yiem naaiv caux wuov mbuo mangc jienv nyei mienh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, yiem norm leiz-baaix nor jiex daaih yaac fih hnangv wuov saeng-biaux youz orqc, caux jienv mbuo mingh hoqc wuov sou liuz nqa'haav nzuonx daaih, yiem leiz-baaix yietv jiex daaih liuz, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix yietv orqc, mbenc ndo wuov mingh zorng-mbenc yiem buoqc zaangc dorngx mbenc jienv oix zipv Yesu cuotv seix nyei zipv. Liuz aqv, mbenc jienv taux ndo wuov i hnoi nyei dorngx orqc. Liuz aqv, yaac yiem wuov zoux deix ndo wuov zorng-mbenc deix wuov nyungc wuov, zoux bun ninh nzueic, zorng-mbenc jienv zipv Yesu cuotv seix nyei orqc. Laengz zingh orqc, liuz aqv, mv maaih haaix nyungc, Ziouv yaac goux jienv baengh orn nyei. Laengz zingh. Butv dien sieqv dorn gorngv deix, sieqv dorn gorngv deix. Buatc dorh nqenx yiem biauv haaix nyungc gong yaac zoux liuz, mv zeiz kungx yiem biauv zuov nqox hnangv, aengx zoux ganh nyungc hnangv. Zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng dorh nziex mbuo oc. A'hneiv nyei, yie hnangv saeng-biauv nziex orqc. Fih hnangv nyei, yie mbuo mienh jangc mingh doqc sou nor, yie mbuo yiem biauv, yie mbuo mbenc hnyouv fu-sux gong caux goux mangc fu'jueiv, yaac zuov yie mbuo nyei mienh jangc dorn orqc. Wow, laengz zingh oc, laengz zingh dorc mbuo i hmuangv. Za'gengh haiz hnangv jangx fin-saeng liuz gorngv longx haic orqc. Mienh sieqv yiem biauv tengx jienv liuc leiz gong yaac aengx zuov jienv. Mv baac fin-saeng liuz gorngv yietc joux mv gaengh zeiz. Fin-saeng gorngv, yie mbuo mv maaih, mv gaengh maaih oc, mv zeiz mv maaih, aengx zuov jienv ih hnoi aengx maaih, mv zeiz gorngv mv maaih. Ninh mv gaengh maaih oc, fin-saeng aac, tov orn hnyouv fin-saeng. Nor, aengx mingh taux za'gengh mbuo i hmuangv orqc, tov yie mbuo aengx muangx deix Nangh Ngamh nyei jiu-baang orqc, Nangh Ngamh nyei jiu-baang nyei mienh lunx. O, Sen aac, meih nziex daaih nzunc naaiv baac norm la'kuqv yie mbuo nyei dorngx maiv louh gorngv dorngc Nangh Ngamh jiu-baang. Yie yaac zuqc nyei lorqc, yaac zuqc nyei, yie nyei sieqv dorn yiem Nangh Ngamh jiu-baang. Yie nor yiem Mbuoqc Watv jiu-baang. Yiem Mbuoqc Watv jiu-baang. Laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc. Laengz zingh Kaiv Fuqv fin-saeng, ba'hnoi ngaam buangh, ih nzunc aengx duqv buangh, duqv buangh camv nyei. Yaac laengz zingh zorqv yie mbuo ziex dauh fin-saeng, meih sieqv Ziouv nyei bou fai meih jangx zoux Ziouv nyei bou yaac fih hnangv. Yiem naaiv camv nor, yiem yie mbuo naaiv yaac mbenc jienv nor liuc leiz taux naaiv norm buoqc zaangc. Da'yietv norm leiz-baaix nor yie mbuo jiu-baang mbenc Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Se gorngv mbuo haaix dauh yiem naaiv fatv nor, daaih caux jienv mbuo ceng Ziouv oc. Yiem go nyei mv duqv mingh fai? Go nyei daaih nor zungv gauh a'hneiv maah. Gorngv heuc yiem fatv nyei nza'heix, yie mbuo yiem go nor oix mingh nza'heix, guon jienv duqv mingh. Wuonh doz fin-saeng yie buatc maanc zien daaih corc camv nyei mv baac nor, mv gaengh duqv buangh ga'nyiec yietc nzunc hnamv jienv nor, jiex daaih Ziouv bun qangx bun ziangh hoc nor mbuo duqv buangh doic nor duqv nanv nzunc fin-saeng nyei buoz se gorngv jorm fai namx. Laengz zingh oc. Hnangv nor, mienh sieqv ni, mienh sieqv zoux deix nyungc fai gorx Zanc Gih gorx. Ninh corc yiem jienv naaiv oc. Tov gorngv deix waac nyei fai, bun yie mbuo heuc zungv nqen oc. Zeiz nyei. Yietc norm leiz-baaix zoux haaix nyungc jiex daaih fai? Yietc norm leiz-baaix nor, da'sin kungx naaiv, mv nangc zoux haaix nyungc kungx yietc biaux. Zoux mienh luoqc yietc biaux. Buonc muoc za'gengh duqv kuv nqox hnamv Tin-Hungh yaac jienh hnangv naaiv nor, ndau wuov, muoc kungx duqv yiem naaic za'gengh longx gau. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun Dangh Ging Gorx mbuo i hmuangv oc. Hnangv nor, yietc zungv laengz zingh duqv haiz fienx mbuox taux yietc dauh maaih yietc nyungc gong, yietc dauh mbenc nyungc gong, mv baac norm hlaax naaiv maaih yietc diuh nduqc nyungc gong mbenc houc Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh nyei buonv-sin se duqv doqc sou. Liuz nor, mv norm leiz-baaix nor, yie duqv i buo biei norm leiz-baaix yiem Taiv Nguyen jiu-baang zoux leiz-baaix buoqc zaangc aqv. Liuz nor faaux faaux njiec njiec daaih mingh jiex norm jiu-baang, mingh tengx ninh mbuo. Liuz nor gengh buatc a'hneiv duqv orn hnyouv hnangv jang wuonh doqc fin-saeng gorngv, buatc yietc Ziouv Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc buatc mienh duqv daaux nzuonx daaih goiv hnyouv zipv Ziouv, za'gengh buatc yietc diuh longx haic. O dorc naaic taux daaih o, tov bun qangx dorc naaic zorqv yietv deix mienh muoz-doic. Dorc naaic haiz nyei fai? Dorc naaic muangx haiz fai? Haiz nyei fai oc? Haiz nyei. O, yie mv haiz yietc zungv, mv baac hnamv daaih yietc zungv haiz nyei orqc. Tov zorqv yie yietc zungv orqc. Ih muonz camv gau yiem naaiv, tov zuiz mienh muoz-doic, yie maaih deix nyauv nyei sic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh haih bieqc duqv nyei. Liuz, zorqv yie taux ziex dauh dorc ziex dauh gorx yiem naaiv orqc. Ih muonz buatc haiz jorm gau, buatc siqv nyei, yiem naaiv yietc zungv siqv nyei. Aengx hnangv ninh mbuo gorngv nor, mbuo zuqc gorngv Ziouv waac gorngv Merry Christmas nor Ziouv waac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun maaih norm ziangh hoc bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh orqc, maaih a'hneiv nyei ziangh hoc, jorm nyei ziangh hoc yiem naaiv. Za'gengh laengz zingh haic aengx. Yie ganh nyei buonc nor, yiem naaiv se lorh yietc zungv ok nyei. Ih camv nor namx yaauc nyei orqc. Mv nangc mv haiz yuoqv wuov nyungc wuov. Liuz nyei gong beqv diqv dien, beqv weic zuqc mbuo zoux, zorqv, ninh mbuo heuc hnyungv, prepare, zorqv, mbuo mbenc jienv naaiv Yesu nyei cuotv seix zipv nor maaih ziex nyungc gong nangc nyitc nyei, camv nyei, orqc, jorm nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Aengx tov zorqv yie taux mienh muoz-doic dongh mangc jienv dienx taaih ih muonz orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc naaic. Tov zuiz yie mv haiz. Ok, laengz zingh yie mbuo haiz meih nyei. Mv buatc mbuo nyei fin-saeng mingh haic nyei aqv. Fin-saeng aac, yie mbuo zuov fin-saeng oc, mv buatc fin-saeng jiex haic nyei aqv. O. Yiem nyei oc, yiem nduqc weic zuqc nduov wuov, se naaic mbuo nyei dienx taaih naaiv ninh bieqc duqv 10 dauh hnangv, ih zanc mbuo maaih 11 dauh. Liuz nor zuqc maaih daaih yiem ga'ndiev. Liuz nor se daaih faaux, yie buo naaic faaux aqv. Yie naaiv mv zuqc faaux lorqc, nduov wuov mbuo gunv binc gorngv jienv mingh, yie ga'ndiev dangh haaix norm ziangh hoc yie horpc zuqc faaux, yie ganh zorqv yie ganh faaux. Se naaic longx nyei oc, longx nyei, mbuo gunv binc daaih jienv aqv. Fin-saeng gorngv, yie mbuo mv gaengh haiz fin-saeng gorngv fin-saeng nyei gong niaa. Fin-saeng daaih nqa'haav laai wuov dauh fin-saeng aac. O, yie mv gaengh gorngv oc, yie laaic duqv yie gorngv mingh nor, yie gorngv daaih camv hnyangx nyei aqv. Yie haiz gorngv daaih camv hnyangx, yie laaic duqv yie gorngv mingh nor, mv gaengh gorngv. Zien-zien ih norm leiz-baaix se benx yie mbuo zoux gong nqa'haav laai, nqa'haav laai norm leiz-baaix oc. Ih hnoi yaac benx nqa'haav laai hnoi. Naaiv yie mbuo dingh gong mi'aqv. Yie mbuo zoux gong yietc aanx hnangv. Liuz nor nqa'haav aanx yie mbuo dorh jienv yie mbuo nyei gong mienh yietc zungv mingh nyanc hnaangx, nyanc hnaangx laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh nduov wuov yietc hnyangx nyei gong dongh Tin-Hungh dorh, yaac bun deix nduov wuov zingh nyeic nduov wuov gong-mienh la'haaix yietc zungv. Liuz nor yie mbuo nyanc baac hnaangx liuz nor caux jienv gorngv deix waac la'haaix daux gaux laengz zingh Tin-Hungh liuz nor yie mbuo bun nzaanx. Liuz nor loz-aanx hnangv yie mbuo bun nzaanx nzengc liuz nor, yietc dauh ganh mbenc yietc dauh nyei gong bun ninh hnangv gorngv yie mbuo guon naaiv camv hnoi nyei orqc, yie mbuo aengx jiez gorn zoux gong nor yiem zih hlaax saeng-hmz wuov, Liuz nor, cingx daaih mbuo ziex dauh oix zuqc mbenc mangc mbuo nyei ganh nyei buonc nyei gong, douz wuom hnangv nor la'haaix oix zuqc bungx daic, oix zuqc guon longx, weic zuqc mbuo mv yiem lauh daaih ninh haih maaih ndau wuov haaix nyungc sic cuotv fai nor mbuo mingh, mingh haaix ndau yaac mingh baengh orn nyei mingh, mv zeiz gorngv mingh taux ndomh jauv ndomh jung nyei aengx huaang jienv, huaang za'gengh yaac hungx jienv biauv nzuonx aqv, hungx jienv zuqc guon biauv nzuonx aqv, weic zuqc ndau maaih sic cuotv ninh haiz mv orn-lorqc mv njien-youh nor mbuo yietc ziex dauh gong mienh yietc zungv mbenc longx nor, ninh mbuo dauh dauh mbenc longx nor ninh mbuo a'hneiv njien-youh aqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo mbenc jienv hnangv daaih mingh camv norm saengv, nziex dauh baav mingh dinh norm guoqv yaac mv bengv jienv hiuv mingh nziaauc, ninh mbuo mingh nziaauc hiuv kuonx aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Yesu cuotv seix nyei hnoi naaiv benx yietc norm qangx dongh mbuo haih duqv buangh doic yaac hnangv mbuo nor buangh doic naaiv yaac caux jienv baengh orn njien-youh yaac laengz jienv, laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv hitv kuonx la'haaix, duqv buangh mbuo nyei hmuangv doic la'haaix. Yie mbuo Taiv deic naaiv, ndau wuov se naaic, ndau wuov yie mbuo Taiv deic naaiv, mienh yiem mbong njiec ngongh zoux gong yietc hnyangx se daaih duqv nzuonx nzunc hnangv. Hnangv naaic nor oc, ninh njiec ngongh zoux gong, ninh naaiv dangh taux naaiv ninh gong dingh nor ninh aengx dorh jienv ninh nyei jaa-sic hiuv ga'naaiv zingh nyeic nzuonx bun die bun maa mbuo, hnangv nor bun ndau wuov dorc muoz nziex mbuo bun daaih gengh bun yie mbuo Taiv deic nyei leiz nor da'hnangv naaiv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv nzengc mbuo naaiv, dangh mbuo aqv naaiv faaux. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Hnangv naaiv nor mbuo duqv juangc jienv haiz yietc zungv nyei sin-qiex zorqv yietv jiex liuz nor, maaih yietc joux oc, a'jang dorh naaic gorngv Merry Christmas, mbuo gaengh gorngv oc, Tin-Hungh, Ziouv Yesu daaih weic bun mbuo baengh orn, bun mbuo njien-youh, bun mbuo a'hneiv. Tov Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn za'gengh bun taux yie, bun taux fin-saeng mbuo, bun taux yietc zungv gorqv-muoc mbuo yietc zungv yiem haaix norm dorngx, mbong fai mungv daaih fih hnangv oc. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv mingh, mbuo aengx juangc jienv oc, aengx daaux nqaang mangc gaax yietc norm video, mbuo nyei video yietc norm hnyangx jiex daaih. Tov fin-saeng tengx mbuo juangc jienv mangc video. Yietc nyungc za'eix bun mbuo haih duqv buangh doic naaiv za'gengh benx yietc nyungc dongh mbuo buatc mbuo horngh nyei jauv yiem mbuo baamh mienh wuov. Liuz a'hneiv haih duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv duqv ndau wuov fin-saeng mbuo dorh yie mbuo bieqc daaih caux jienv mbuo yietc zungv jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih nor gengh juangc jienv taan gorngv taux mbuo nyei maengc caux mbuo dongh Tin-Hungh ninh. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh yietc zungv mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Duqv buatc mienh muoz mbuo yiem dienx taaih gengh a'hneiv nyei ceng Ziouv, baaux nzung fai qiex nyungc nyei a'hneiv duqv buangh. Yie heuc nqenx nor duqv 21 hnyangx. Yaac caux yie mbuo yietc zungv yiem wuov Facebook Live deix mangc deix oc, baengh orn nyei. Yie mbuo hmuangv doic yietc zungv baengh orn nyei. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov duqv bieqc taux naaiv duqv buangh doic mbuo yietc zungv naaiv. Yie nyei mbuox se fu'jueiv mbuox heuc Sen, Leiz Mienh, domh mienh mbuox heuc wuov Wuonh En oc. Naaiv nyei sieqv dorn heuc Lai Yunh, daaih Leiz Mienh hnangv nyei. Mv baac yiem wuov jiex Mungv Sing, njiec ndiev Mungv Gaang bung wuov. Gorngv deix jienv bun mbuo fai yie naaiv norm. Zauh yie yietc zungv oc, wuov fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh wuov, yie mbuox heuc Lai Yunh, yiem wuov, yiem wuov ndiev Mungv Lorngv bung wuov, kuengx lorz taa Mungv Sing liuz Mungv Lorngv bung wuov, wuov yie mbuox heuc Lai Yunh, Leiz Mienh. Laengz zingh oc, yie se Ziouc Saeng Biau. Yie yiem naaiv haengx jiu-baang oc, yiem wuov Gauh Bang Saengv, yie mbuo Việt Nam guoqv liuz laengz zingh. Tov zorqv yie mbuo yietc zungv caux ziex dauh fin-saeng caux gorx-kaeqv fin-saeng caux ziex dauh oc, caux jienv yietc zungv mbuo mangc nyei mienh laengz zingh oc. Yie se heuc Liuz Ziou oc, yie mbuo Laaix Dangc mienh, se deix naaic Laaix Dangc orv fin-saeng. Laaix Dangc mienh oc, yie nyei die ninh se deix naaic, yie se deix, mv baac ih zanc yie mbuo juv benx Janx nyei, mv baac yietc gau wuov benx se deix. Mv zuqc hnoi nor nzauh gorx hnoi nor haih joux joux waac gorngv duqv benx mienh waac nzengc. Dangh ninh lorpc lorpc zorpc zorpc nyei fai yie buatc hnangv naaic. Zorqv yie yaac baengh orn a'hneiv duqv buangh dauh dauh oc. Zorqv yie gorx-kaeqv oc fin-saeng liuz aengx hnangv nor heuc fin-saeng Guei Sen oc, caux jienv fin-saeng Guei Sen. Caux jienv hnangv naaic, a'hneiv haic duqv buatc mbuo yiem naaiv oc, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih qangx duqv yiem naaiv. Se haiz a'hneiv yaac haiz sin zinx nyei oc. Se nyei mbuox heuc Muangx Dorngh oc, fai Dangc Muangx Dorngh. Yie duqv 39 hnyangx, yie dorng jaa caux Nienh fai Zanc Mengh oc, naaiv siouc. Liuz yie mbuo maaih i dauh sieqv, ih zanc yiem Zingh Kamv oc, yiem Haaix Yauv deic. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Yie mangc jienv video yaac binc hnamv, o, ziangh hoc, ziangh hoc gengh mv zuqv mbuo, mbuo yaac mv haih zorqv duqv ziangh hoc. Za'gengh siepv gau aengx mangc daaih, o, duqv 1 hnyangx aqv. Aengx liuz 2025 aqv. Aengx yangh jiex 2026 aqv loh. Mv baac Tin-Hungh corc bun mbuo maaih baengh orn, ih hnoi mbuo corc duqv maaih maengc caux yiem naaiv laanh buotc laanh. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Hnangv nor ih hitv norm ziangh hoc oc, tov mbuo yietc zungv mbenc jienv oc. Aav dangh mbuo laengz zingh Tin-Hungh yietc dauh. Hnangv nor da'yietv dauh nor, hnamv daaih bun yie wuov jiex Mbauh Lomh nyei ndaangc oc, tov Dangc Yauh Sen mbuo i hmuangv nor, maaih laengz zingh yiem yietc hnyangx jiex daaih Tin-Hungh dorh jienv. Liuz nor Gih mbuo i hmuangv oc mbenc jienv, aav dangh taux Gih mbuo i hmuangv mbenc jienv oc. Tov juix ziangh hoc bun Sen mbuo i hmuangv. A'hneiv oc, a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh longx haic bun taux yie mbuo i hmuangv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mangc jiex daaih nyei ziangh hoc za'gengh jiex siepv haic. Hiuv duqv gorngv yaac buatc Ziouv Tin-Hungh ganh oix mbenc daaih nyei ziex nyungc za'eix yiem yietc hnyangx jiex daaih. Maaih deix baav ziangh hoc buangh zuqc seix nyei mv baac daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv yaac haih souv duqv wuonv nyei. Maaih ziex nzunc naaic oix bungx piatv dongh mbuo duqv zipv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, yietc hnyangx yie nyei maengc nor, yie mangc nzuonx nqa'haav hingv oc, duqv Ziouv ceix fuqv yiem yie mbuo hmuangv doic, yaac goux jienv yie mbuo nyei hmuangv doic za'gengh baengh orn wangc siangx nyei jiex daaih. Yaac zoux nyei nyungc-nyungc gong yaac buatc Tin-Hungh ganh zorng-mbenc. Maaih ziex nzunc mbuo gengh buatc mbuoqc horngh haic. Liuz aqv, yie ganh nor hnamv, zungv hnamv mv mengh baeqc. Hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc oix zuqc guangc jienv liuz fu-sux Tin-Hungh liuz, mv baac yaac buatc Tin-Hungh ganh zorng-mbenc dongh wuov ninh oix bun mbuo duqv zipv nyei, liuz longx hnyouv haic yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz mv maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei aqc bun Tin-Hungh. Liuz yie sienx gorngv mbuo yietc zungv mouz dauh yiem naaiv yaac fih hnangv nyei yietc hnyangx jiex daaih naaic, ndau wuov longx fai ciouv, baengh orn fai buangh zuqc kouv yaac fih hnangv. Yie sienx gorngv mouz dauh mienh nyei maengc norm-norm hmuangv doic, buonv-buonc hmuangv doic yaac maaih ziex nyungc jauv cuotv daaih yiem buonv-buonc hmuangv doic nyei. Mv baac yie sienx gorngv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix ganh zorng-mbenc yaac goux jienv mbuo. Laengz zingh orqc. Aamen. Laengz zingh gorx Sen. Nor, dorh nqenx yiem biauv zuov nqox nyei ziangh hoc hnyouv hnangv haaix norm, haiz duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun biauv hnyouv hnangv haaix nor, yie oix muangx daaih dorh nqenx oc, dorh nqenx aqv. A'hneiv oc, duqv maaih ziangh hoc bieqc naaiv daaih aengx caux jienv mbuo yietc zungv jiu tong. Yie ganh nor, yaac fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie, bun taux yie mbuo hmuangv doic yietc zungv. Tin-Hungh ninh ganh tengx jienv mbenc nzoih, dongh haaix nyungc maaih kouv kuonx hnyouv nyei mv baac jangx zuqc mv maaih mienh jangx yiem, mv maaih mienh jangx tengx hnamv hnamv daaih, Tin-Hungh aac, yie ganh nor, yie ganh zoux mv duqv, oix zuqc tov Ziouv maaih tengx yie nor, nyungc-nyungc yie yietc zoux duqv nzengc aqv. Maiv gunv dongh wuov ninh mv yiem biauv, saeng-kuv yaac butv baengc mv longx, i dauh fu'jueiv yaac butv baengc nor, hnamv nzauh haic mv baac laengz zingh Tin-Hungh nor, tov Ziouv, bangc kaux Ziouv nor ninh tengx yie haih jiex duqv nyungc-nyungc dongh buangh aqc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh, laengz zingh gorx Sen mbuo i hmuangv. Norm borqv jienv ziangh hoc taux tov Zanc Gih mbuo i, Zanc Gih gorx mbuo i hmuangv oc. Liuz nor tov gorx Biau mbuo i gox, i hmuangv oc, cuotv zuiz, i hmuangv nor, oc. Nor tov zuiz ziangh hoc bun Zanc Gih gorx mbuo i hmuangv. Se naaic zoux buonc mbuo i hmuangv zueiz nitv fatv deix oc, weic zuqc zueiz go haic nor cuotv hmien mv nzoih. I dauh nyei zueiz nitv fatv deix. Bun mbuo i dauh hmien cuotv naaiv oc. Mbuo ganh buatc nyei. I dauh qam jienv cuotv duqv nyei hnangv oc. I dauh qam jienv ninh jorm nyei, namx nyei. Qam jienv ninh jorm deix. Ok, hnangv nor oc, zueiz ziangh hoc bun. Oix zuqc cuotv daaih hnangv haaix nor, doic Ging-Sou gorngv i dauh benx yietc dauh wuov, oix zuqc cuotv daaih hnangv naaic. Ging-Sou gorngv naaic nor se mbuo gapv hnyouv lorqc, gapv sin aqc duqv deix nyei. Laengz zingh, laengz zingh Sen bun qangx yie mbuo i hmuangv duqv daaih bieqc naaiv dienx taaih caux mbuo jiu tong. Laengz zingh Tin-Hungh yiem jiex daaih yietc norm hnyangx, Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo i hmuangv zoux nyanc nyei pou-tong yaac haengh wangc nyei, yaac buatc duqv fuqv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv. Yie yaac lengc jeiv nyei maaih deix Ziouv nyei gong yaac maiv fu-sux Ziouv. M'ziex nzunc nor yaac bun nyei sieqv dorn caux biauv nyuoz yiem biauv ganh liuc leiz deix gong. Hnamv daaih ninh mbuo kouv nyei mv baac nor ninh mbuo yaac longc ziepc zuoqv hnyouv zoux. Yie yaac mingh fu-sux Ziouv yaac haih bungx hnyouv nyei mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih taux jiez gorn yiem i norm hnyangx nor, yie daaih mingh hnaangx jauv longx nyei, jauv kuh yaangh nyei, mv baac nor bieqc naaiv norm hlaax nor benx deix baengc yie lengc jeiv yie ganh nor benx norm baengc hnangv baengc ngaix nyungc wuov. Daaih butv daaih nor, yiem naaiv norm hlaax nor, yie daaih mingh mv duqv camv aqv. Mba'hnoi nor duqv mingh buangh kaeqv fuqv nor, dongh la'hienv nor zungv gaengh heix lorqc, mv baac hnamv jienv aqv, weic Ziouv nyei gong nor zanc longc qaqv nyei mingh. Nzuonx daaih nor yaac yie biauv hnangv mingh mv duqv ganh norm dorngx go aqv. Benx deix baengc nor yaac laengz zingh yaac tov mbuo ziex dauh daux gaux weic yie. Yaac lengc jeiv nyei daux gaux weic nyei sieqv dorn orqc, ninh maaih jienv sin corc aengx aav lauh gaux aqv. Ih norm hnyangx Ziouv aengx bun yietc norm domh fuqv gan jienv daaih. Maiv gunv buangh kouv nyei mv baac yiem mbu'ndongx naaic Ziouv yaac aengx bun ziex nyungc fuqv gauh camv nor yaac haiz hnyouv gauh henv, gauh maaih hnyouv qaqv. Hnamv jienv aengx liemh maaih sin zaangc duqv qaqv duqv henv daaih nor, aengx mingh fu-sux Ziouv nor gauh hungh hec deix. Yie nyei nor, daaih gorngv liuz mbuo naaiv oc, aengx tov juix bun fai nyei sieqv dorn oix gorngv deix fai? Zorqv yie taux mbuo yietc zuangx fin-saeng yiem naaiv maiv haih gauh zoux nziex oc, zoux nziex fai zoux dorngc? Nziex li baac. Li zoux nziex fai hiuv, zorqv yie oc. Dorh jiex daaih nor, lauh mv duqv caux mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih jiu tong oc, gengh laengz zingh nyei Ziouv. Dorh jiex daaih naaiv norm hnyangx, yaac laengz zingh Ziouv gengh goux jienv mbuo i hmuangv duqv Ziouv nyei baengh orn nyei. Maiv gunv buangh aqc mv baac mbuo maaih Ziouv nyei en, maaih Ziouv nyei hnamv, mbuo haih siec duqv jiex. Haiz longc hnyouv haic gorngv, ih zanc gorngv maaih sin, maaih sin duqv mbu'ziex hlaax nyei fai? Fun norm duqv 8 hlaax. O, 8 hlaax. Mv lauh, mv hiuv duqv guiex duqv 30 muonz duqv. Mienh dorh hnyangx, mienh nziaauc hnyangx wuov mbuo yiem ndie-sai biauv. Longx aqv, longx, domh en. Aamen, laengz zingh. Gengh laengz zingh haic, yiem naaiv dienx taaih duqv liepc jiez naaiv norm dienx taaih ziex nzunc nor, yie nor yiem mangc, yiem live stream nyei mangc nor, yie yaac mv duqv mangc camv, mv baac nor laengz zingh saeng mbuo zorqv an siou an jienv naaic yiem YouTube nor, yie zoux gong nyei ziangx yie yaac jienh koi daaih muangx yaac haih tengx duqv camv gau. Yie nyei sienx fim duqv henv jiez daaih se yiem naaiv norm dienx taaih. Gengh laengz zingh camv gau nyei. O, nor nyei jiu tong njiec mbuo naaiv oc. Liouh jiex ziangh hoc bun aqv, biaux mbuo i hmuangv oc. Zeiz nyei oc, laengz zingh aqv, laengz zingh gorx, Zanc Gih gorx oc. Gorx biauv aac, Zanc Gih gorx gorngv hnangv naaic nor, daaih mv fungc pien nor oc, oix zuqc daaih aqv. Liuz nor i hmuangv daaih oix zuqc yiem hnangv ndiangx gitv biouv nor oc. Daaih ninh mbuo mangc mv buatc. Taux tov zuqc juix ziangh hoc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov fin-saeng mbuo caux jienv ziex dauh sen mbuo, ziex dauh yiem naaiv dienx taaih bun qangx longx haic yie mbuo i hmuangv duqv maaih qangx bieqc naaiv daaih caux jienv gorngv waac jiu tong liuz, laengz zingh taux Tin-Hungh tengx yietc hnyangx jiex daaih nyei dorngx. Yie ganh lengc jeiv nor, yie daaih buangh duqv se gorngv mbuo jangx duqv zaaic nyei nor maaih i nyungc, mv baac gauh camv naaic Tin-Hungh tengx gauh camv laic nor, mv baac ih muonz yie gorngv nyei se maaih i nyungc. Dongh wuov jiex daaih naaic, gorngv mbenc jienv oix mingh hoqc sou mv baac fu'jueiv butv baengc mingh liuz, gorngv oix zuqc siec hnoi cingx daaih longx duqv nzuonx. Liuz yie ganh yiem hnyouv daaih gaax, yie gorngv, tov Ziouv bun yie fu'jueiv haih longx daaih liuz, yie haih duqv mingh caux jienv hoqc saeng doic hoqc sou yiem wuov ndiev mungv nor. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh. Liuz taux wuov da'hmz hnoi nor, mingh haiz sei haiz fu'jueiv zungv caux jorm nyei mv baac mingh haiz ndie-sai nyei biauv, dongh wuov deix zorc ndie nyei mienh, ninh mbuo gorngv, meih ih hnoi duqv cuotv aqv, mv baac mbuo seix, mbuo longc mbuo nyei buoz seix fu'jueiv nyei m'jorngh naaic ziouc haiz jorm nyei. Yie hnamv jienv gorngv, ov, naaiv mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx naaic tengx mbuo duqv cuotv ndie-sai biauv. Jiex mingh se yietc nzunc yie duqv buangh nyei, yie mbuo buangh nyei naaic maaih deix baav mienh naaic gengh nyauv nyei, mv baac naaic cing Tin-Hungh tengx jienv yie naaic haih mv haih zuqc buangh la'deix sic wuov nyungc wuov. Maaih nzunc gorngv ninh mbuo gorngv mbenc jienv oix daaih giuv nyauv yie, mv baac naaic cing Tin-Hungh bun tengx dangv jienv liuz, bun ninh haih siec duqv jiex naaic kang sic. Naaiv se dongh i nyungc yie ganh buonv-sin jangx duqv zaaic nyei wuov, Tin-Hungh tengx yie jiex daaih wuov. Lorz maaih gauh camv lorqc, mv baac jangx jiex se naaic deix i nyungc yie zanc-zanc liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei. Liuz jiex gorngv mbuo fin-saeng gorngv mbenc duqv ziex joux waac-puix yiem naaiv, yiem loz-hnyangx bieqc siang-hnyangx. Gorngv waac-puix maah, bun deix sieqv dorn gorngv ndaangc, gorngv waac-puix. Laengz zingh zoux yie fin-saeng mbuo ziex dauh, ziex dauh dorc fai muoc, bun yie duqv bieqc daaih gapv jienv ziex dauh fin-saeng mbuo yiem dienx taaih naaiv mangc taux ziex nyungc, ziex nyungc jauv. Laengz zingh. Mv lamh gorngv haaix nyungc camv. Laengz zingh oc dorc aac. Ndau wuov dorc bieqc daaih caux yie mbuo gorngv waac jiu tong naaiv yietc diuh longx hnyouv orn hnyouv, yie mbuo yaac orn hnyouv dorc. Gengh buatc longx haic, yie mbuo yaac duqv a'hneiv buangh dorc oc. Hnangv nor, mbuo juangc fin-saeng gorngv haaix nyungc fai? Maaih deix waac-puix oc, waac-puix. Gorngv mbenc jienv duqv ziex joux zuqc nyei, caangv yiem naaiv deix biaa buon nyei ziangh hoc gorngv oc. Mv maaih qiex, kungx mienh nyei waac hnangv. Mbuo juangc jienv muangx gaax. Yie duqv gorngv, yiem loz-hnyangx loz nyei qangx duqv jiex daaih za'gengh maaih ziex nyungc kouv maiv henh hnyouv zoux bun mbuo maiv lamh hluo, bun hnyouv mun maiv lamh piun, gengh benx zuiz zuqc nyiemv nguiz. Waaic nyei qangx maiv dungx jangx, zuqc lorz jauv biaux la'nyauv. Gaanv jienv biaux, qaqv hlamx zaux, biaux taux hingh maiv dungx dingh, biaux taux cuotv zuiz nyei kuotv, bieqc siang-hnyangx longx nyei qangx, liepc dingh hnyouv lorz Njoux Ziouv, fung nzengc maengc cuotv daaih nqaengc, fung nzengc hnyouv bun liuz Ziouv, fung nzengc qaqv gengh zoux aqv. Maiv dungx zuov weic naaiv wuov, weic kuv fienx yiem naaiv dienx, kengh jiem zuqc mv baac mienh zuqc tov zoux ziangx buo nyei qangx, zuqc zoux nzengc maiv dungx zengc. Naaiv se ih muonz mbenc daaih nangv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx-biauv. Za'gengh yietc norm waac-puix loz-hnyangx jiex siang-hnyangx. Yie jangx jienv nduqc joux gorngv oix zuqc biaux, biaux taux hingh. Oix zuqc biaux, oix zuqc biaux taux hingh. Laengz zingh oc. Hnangv nor borqv jienv tov taux dorh liuz fin-saeng oc, yiem Taiv deic. Oix zuqc biaux, biaux taux hingh, maiv dungx dingh. Gengh longx haic orqc. A'hneiv orqc, gengh dor-ziec Tin-Hungh lorz dor-ziec meih mbuo, laengz zingh meih mbuo dauh dauh orqc. Gorngv taux wuov Kaiv Fuqv fin-saeng gorngv, liuz aac, meih oix zuqc daaih aqv, lorz naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yietc hnyangx jiex daaih yietc dauh biaa buon nyei, gorngv biaa buon naaic yie hnangv lorz duqv dorngx njiec. Biaa buon hnangv yietc hnyangx daaih naaic mbuo wuov norm la'baaix zungv gauh aqv, aengx yietc hnyangx nyei oc. Mv baac se yie hiuv gorngv ziangh hoc ninh za'gengh siepv haic hnangv sen gorngv nor, nduqc dangh hnangv zuqc taux wuov siang-hnyangx aqv nor, siepv-siepv nyei wuov loz-hnyangx daaih zunc jienv mbuo mingh aqv orqc. Siang-hnyangx ninh mbuo oix zuqc zipv aqv nor. Mv baac se gorngv taux gorngv huotv taux aav lamh duqv siang-hnyangx nor, mbuo oix zuqc mangc nzuonx nqa'haav gorngv Tin-Hungh tengx haaix nyungc orqc. Mv baac dor-ziec Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv daaih liuz yiem, yie yiem Muang Paaih orqc, wuov zanc se gorngv yie zoux zoux caux Janx, zoux Tin-Hungh nyei gong orqc, doqc sou ziangx lorqc zoux caux Janx lorqc nor, mv baac maaih hnyouv gorngv nzuonx daaih zoux taux mienh, dor-ziec Tin-Hungh. Se gorngv maaih maa oix zuqc mangc nor, nzuonx daaih se Tin-Hungh ginv mingh yiem ນາມົງ laangz orqc, ນາມົງ laangz ninh mbuo heuc ຂຸນນ້ຳພລິກ nor. Naaiv nor kuv jangx nzauh gorx mingh mangc ninh mbuo orqc, nzuonx daaih mingh mangc ninh mbuo naaic buatc maaih yietc biauv mienh maaih buo dauh sienx hnangv, se zengc buo dauh hnangv, maaih dauh henv hnangv, maaih dauh benx ມະເຮັງ wuov nqa'haav laai wuov norm ziangh hoc aqv. Aengx maaih dauh gox gorx 90 lengh aqv. Hnangv naaic hnangv, mv baac buatc maaih lamh hnamv nyei wuov norm ziangh hoc mingh lorqc, mv baac ninh mbuo mv maaih mienh yiem naaic mangc ninh mbuo, goux ninh mbuo orqc. La'nor hnangv naaic ninh mbuo oix tov gorngv tov dorh liuz tengx ninh mbuo mangc naaic nor orqc. Naaiv se zipv jienv kuv jangx se gorngv yietc hlaax nyieqc mingh nzunc, mv baac buatc ninh mbuo gengh ngorc haic nor, yaac aengx maaih mienh haiz gengh oix daaih muangx, oix daaih hiuv orqc. La'nor gengh zipv jienv gorngv dengh jienv mingh norm-norm leiz-baaix mingh nor, yiem naaiv biauv mingh, yiem naaiv laangz mingh ga'ziepc lengh nyic ziepc lov nyei orqc. Hnangv naaic nor, mv baac dengh jienv mingh nyei nor mv gaengh duqv yietc hnyangx. Mv baac ih zanc yie mbuo maaih sienx 16 dauh domh mienh, fu'jueiv 10 dauh nyei aqv. La'nor cuotv hnyangx nor yie mbuo oix liepc jiu-baang aqv, oix liepc leiz-baaix dorngh aqv. Naaiv se gorngv taux gorngv ninh maaih camv nyungc nyei hnangv a'jang fin-saeng mbuo dauh dauh gorngv, ninh camv gorx la'nor mbuo ninh maaih faaux mbong, maaih njiec taux ndiev, mbaiv taux ndiev, horngz nzengc mv baac maaih nyei. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc nor, Ging-Sou gengh orn hnyouv orqc. Yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'6 yiemc, dongh wuov dongh yiemc Ging-Sou nor ninh gengh zanc-zanc orn hnyouv nyei gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Se Tin-Hungh ginv mbuo orqc, ginv yie maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, aengx maaih buonc aqc nyei zoux caux mienh nor, mbuo oix zuqc aengx hoqc mienh waac, zuqc hoqc mienh nzung. Mbuo haih baaux nzung nyei mv baac mienh nyei gengh aqc haic la'nor, ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei, gorngv waac yaac haih gorngv dorngc nyei orqc. La'mv baac dor-ziec Tin-Hungh, mienh muoz-doic tengx jienv, njaaux jienv, yaac gengh a'hneiv haic ninh mbuo yaac njaaux mbuo caux jienv mbuo nyei, mbuo ganh nyei waac mv baac nyaiv nyei nzunc baav mbuo ganh gorngv mv zuqc. Mv baac mbuo maaih gorngv mbuo gengh oix zoux Tin-Hungh nyei gong nyei nor, mbuo da'gengh oix zuqc bun mienh yiem, hnangv nor, yiem, nyiemc bun mienh njaaux mbuo aeqv, hnangv naaic orqc. La'nor yie yaac a'hneiv haic la'nor. Naaiv se mv hiuv duqv biaa buon aac, yie mv cauv jiex gorngv biaa buon aac ndongc haaix ndaauv ndongc haaix, mv baac yie gorngv biaa buon aac, hnangv haaix yaac mv gaux Tin-Hungh nyei fuqv yietc hnyangx daaih. Yie gorngv, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng aac, meih gengh hnyouv doqc haic aqv. Meih nor bun duqv yie mbuo yietc zungv naaiv gorngv biaa buon hnangv nor orqc. Yie gorngv Tin-Hungh nyei fuqv se camv nyei la'nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx jiu tong orqc, dangh aengx maaih wuic fai maaih hnyungv fai nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo duqv buangh doic nor, dorh liuz gorngv waac siepv nyei la'nor, mv baac gorngv mbuo haiz oix bun gorngv donx deix nor, mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc ndaauv nyei zueiz jienv gorngv orqc. Hnangv naaic se gorngv deix mbuo naaiv duqv orqc, gorngv camv dangh nor ganh dauh mv maaih ziangh hoc gorngv aqv. Oc, naaiv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh liuz fin-saeng. Yie haiz zuqc deix yie, yie ziouc gorngv waac camv haic. Dangh zorqv ganh dauh nyei gorngv nzengc mi'aqv. Nor, oc, aengx borqv jienv mingh oc. Tov dorh muangx, dorh muangx, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, tov dorh muangx. Laengz zingh mbuo fin-saeng mbuo yietc zungv bun qangx buatc mbuo dauh dauh, maaih deix mbuo mv gaengh buangh ziex doic, mv baac duqv buatc yiem naaiv haiz orn hnyouv longx haic nyei. Daaih mbuo yietc zungv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei sieqv dorn orqc, daaih hnangv yietc biauv nor haiz orn hnyouv haiz hnamv, kaav jangx buatc mv haiz hnamv nyei orqc, haiz orn hnyouv longx haic nyei. Se yie mbuox dorh liuz gorngv zorqv nyei ziangh hoc duqv nyei orqc, yie gorngv mv camv nor, mv baac dangh mangc gaax duqv zuiz gorngv nduov wuov. Yaac laengz zingh Ziouv dongh yietc hnyangx jiex daaih buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc, Ziouv nyei hnamv gengh maiv goiv yienc orqc, Ziouv nyei en gengh hlo haic yiem taux orqc ziangh maengc dongh mbuo buangh nyei orqc. Gorngv taux nduov wuov mbuo buangh nyei nor, dongh yie ganh nor duqv buangh se hniev nyei mun nyei orqc, duqv dongh wuov mbuo nyei jangc dorn duqv leih mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem ndaangc. Mv baac mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc orqc, Ziouv Tin-Hungh ninh yaac maiv guangc orqc, ninh yaac aengx dorh jienv mbuo haih jiex duqv naaic qangx mingh. orqc, mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh orqc, kaux Ziouv orqc, kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh yaac oix dorh bun mbuo haih jiex duqv aqc naaic kang mingh duqv orqc. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc yaac bun mbuo haih maaih qaqv, liuz yaac aengx maaih buonc orqc, caux jienv jiu-baang doic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ninh mv yiem mv baac mbuo se hnangv jangx gorngv aengx gauh maaih, jaa oix zuqc maaih qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux nyungc orqc. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv caux dongh yiem yaac bun qaqv yie ganh. Gorngv mbuo ganh se mv haih orqc, mv baac weic Ziouv bun qaqv se mbuo yaac haih jiex duqv mingh yietc hnoi jiex yietc hnoi. Aengx laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, hmuangv doic yietc zungv yaac longx nyei orqc. Liuz yie ganh yaac laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yiem yietc hnyangx jiex daaih, mbuo ganh hnamv baac se daaih mv butv baengc kouv hniev nyungc, ging ka'jang hnamv nzuonx mingh, ov, naaiv yietc hnyangx naaic mbuo zungv mv butv baengc kouv la'haaix, ging laengz zingh Ziouv goux longx mbuo maaih sin zaangc mangc siangx nyei orqc. Liuz aengx gunv zoux gong orqc, yaac laengz zingh Ziouv se mbuo zoux gong caux doic, yie caux Janx zoux gong orqc, yaac laanh hnamv laanh nyei, se mv maaih haaix nyungc la'nyauv, mbuo zoux gong yaac haiz orn nyei. Liuz aengx duqv koi poux maaiz maaic ga'naaiv yaac ging Ziouv dorh jienv yietc hlaax jiex yietc hlaax hnangv, weic zuqc norm baav hlaax orqc, yietv hlaax gorn mbuo maaiz maaic ninh gengh mv dingc, maaih deix zungv mv haih duqv aqv. Hnangv jangx ov, mv gaux bun mbuo zuqc hnangv jangx bun mbuo jauh wuov orqc, sau Janx wuov, mbuo zuqc bun ninh mbuo, mv baac zungv ov, nza'heix duqv mv bei, mv baac nqa'haav aengx jiex mingh Ziouv yaac dorh jienv bun mbuo haih maaiz maaic duqv se daaih gaux, gaux longc yaac aengx gaux weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong, aengx tengx mienh la'haaix orqc, gengh buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv nyei en gengh camv haic taux orqc, yie ganh nyei hmuangv doic, ganh nyei ziangh maengc. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov orn mbuo dauh dauh orqc gorngv, yie buatc i hmuangv hnamv jaax naaic haiz orn hnyouv longx haic nyei, oix bun mbuo hiuv, mbuo gorngv mbuo maaih ziangh hoc maaih qangx zoux longx hnamv doic naaic longx haic nyei, mbuo gunv zoux longx bun doic. Laanh oix zuqc siepv-siepv nyei guangc zuiz bun laanh orqc, gunv zoux longx bun laanh hnangv nor, weic zuqc mbuo mv hiuv gorngv yietc dauh yietc dauh ziangh maengc orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei, mingh caux Ziouv yiem haaix zanc nyungc waac, se bun mbuo maaih qangx nyei, bun mbuo laanh hnamv laanh se longx haic nyei orqc. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh lorqc, yie ganh se yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv dongh hnamv yaac zanc-zanc daux gaux weic orqc, fungx waac la'haaix daaih orn yie nyei hnyouv orqc, gengh tengx duqv yie camv haic nyei. Yie yaac laengz zingh yaac tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv yaac tipv qaqv mbuo yietc zungv orqc. Se gorngv njiec mbuo naaiv, laengz zingh camv. Laengz zingh dorc, zingh dorc nyei zingh ginx, laengz zingh dorc nyei hnyouv qaqv. Mv daan ganh tengx dorc, yie mbuo muangx yaac haiz tengx yie mbuo gorngv, yie mbuo zungv maaih nyei mv baac mv gaengh duqv taux ndongc naaic, mv baac yie mbuo haiz duqv bieqc yietc buonc hnyouv. Tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac tov Tin-Hungh dorh jienv dorc. Hnangv nor oc, laengz zingh Tin-Hungh. Nor tov aengx nzuonx taux mbuo nyei guanh nor, tov wuonh doz fin-saeng laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ok, laengz zingh oc. Haiz duqv maaih hnyouv qaqv camv gau, weic zuqc duqv muangx jiex daaih ziex dauh nyei laengz zingh waac. Yie hiuv duqv mbuo buangh nyei se maiv fih hnangv, mv baac mbuo maaih yietc diuc fih hnangv se mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo maiv gunv yiem haaix norm deic-bung buangh zuqc haaix nyungc sic, ih muonz mbuo juangc jienv cuotv naaiv mbuo yaac weic nduqc diuh, nduqc nyungc gong zoux se mbuo bungx njang-laangc bun Ziouv Tin-Hungh. Hnamv jienv mbuo juangc jienv nduqc diuh hnyouv hnangv naaic, dongh hnamv jienv dongh muangx dienx taaih nyei, yaac jiex dongh mbuo laengz zingh nyei waac liuz samx mangc ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, yaac buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv hnangv naaic. Maiv gunv ninh mbuo mv duqv maaih qangx cuotv naaiv dienx taaih, ninh mbuo ganh yiem hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie ganh nor se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jiex daaih yiem mv hnyangx nor se da'yietv se yiem naanc zingh nyei jauv, m'sieqv dorn buangh zuqc mun nyei jauv naaic camv nyei, korv-lienh ninh camv nyei. Baac nor yie benx yietc dauh se gorngv bouh tov mangc nor benx mv nangc dunh yunh nyei m'jangc dorn, fai mv nangc benx nyei nqox nyungc wuov. Maaih camv nzunc naaic mbuo mingh gong camv daaih guangc ninh camv gau. Yie hnamv daaih ninh ndoqc nyei lorqc. Ninh ndoqc nyei, baac ninh mv guaax yie yietc deix. Ninh hiuv duqv yie mingh nyei gong naaic se mv zeiz mingh nziaauc. mingh fu-sux Tin-Hungh. Liuz maaih camv nzunc naaic, ninh butv baengc liuz oix zuqc nyauv taux yie nyei dorc caux yie nyei gorx, ninh mbuo oix zuqc tengx jienv dorh mingh ndie-sai weic zuqc yie mv yiem biauv. Naaiv za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih hmuangv doic tengx jienv yie nyei sieqv dorn jiex daaih ziex kang dongh ninh butv nyei baengc naaic za'gengh haih hniev nyei, haih waaic mienh nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx jienv jiex daaih. Naaiv se da'yietv nyungc yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz nyeic daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se ceix fuqv bun yie maaih yiem naaiv hnyangx maaih yietc dauh fu'jueiv dorn, benx da'faam muoz. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie. Naaiv se da'faam nyungc, da'nyeic nyungc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Da'faam nyungc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se bun yie corc maaih die maa. Mv baac nyei die nor, dorh yie gorngv jiex daaih butv baengc, baengc mbai, baac ih zanc nor se gunv zoux, gunv heng jienv daaih, ninh mbiaac biaav haih mingh naaiv wuov duqv aqv. Naaiv se laengz zingh camv mienh muoz doic daux gaux weic, yaac maaih waac orn hnyouv, maaih deix siev jienv ziangh hoc daaih taux biauv daaih daux gaux weic, aengx tengx dongh die, liuz bun die duqv maaih hnyouv qaqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv mangc buatc taux Tin-Hungh nyei en zingh. Buatc laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz gorngv yiem jienv njien-youh nyei qangx buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, mv baac yiem jienv dongh wuov zeqc naanc, naanc zingh yaac buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv. Naaiv yie buatc taux Tin-Hungh nyei en se hnangv naaic. Weic naaiv nzutv zunv mbuo aav lamh jiex yietc hnyangx orqc, maaih i buo biei hnoi hnangv, mbuo daaih ndapv bieqc siang-hnyangx aqv. Laengz zingh nyei waac se maaih nzutv zunv buo ginc hnangv naaic nor. Liuz yie sienx gorngv doix jangx doix liuz gorngv lorqc, ziangh hnyangx gong heuc mbuo nzutv zunv daaih laengz zingh biaa buonc hnangv naaiv, hnangv naaic fungc haih saauv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo nyei qiex tauv bieqc, sorqv bieqc, tauv cuotv daaih Tin-Hungh nyei fuqv nzengc, hnangv naaic mbuo naaiv haih saauv duqv. Mv baac naaiv se yietc hnyangx jiex daaih cou-cou nqaengc jiex nyei, dongh yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc fin-saeng. Fin-saeng gorngv hnangv naaic nor, aav dangh kaeqv fuqv fin-saeng yiem gu'nguaaic fin-saeng nyiemv loh. Fin-saeng mbiaatc ziangh hoc fai bun mbuo biaa buonc hnangv gaux. Gunv bieqc longc, gunv bieqc longc mbuo ziangh hoc. Yie buatc ziex dauh longc taux biaa buonc aqv. Longc i buonc buo buonc aqv. Nor, guei sen fin-saeng aac, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Sen oc, laengz zingh Sen bun qangx. Laengz nyei nzunc tov zorqv yietv gaeqv fuqv fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz-doic oc, cuotv yiem naaiv ih muonz yiem naaiv dienx taaih, yaac zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv nqemh mbuo mienh lunx mienh caux jienv a'hneiv nyei mangc caux muangx yiem naaiv Facebook fai yiem wuov YouTube yaac zeiz oc. Zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, se gorngv saauv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en nor gengh yietc hnyangx jiex daaih nor gengh camv haic nyei. Mv baac mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih norm mouz deic fai maaih norm hnyouv yietc hnyangx jiex daaih mbuo mangc taux Ziouv nyei en zingh bun taux mbuo. Nzunc baav nor se gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei qangx fai mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx nor mbuo kungx haiz, wuov, kungx haiz hnamv nzuonx fai aqv, kungx laaic Ziouv hnangv, mv baac mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei en zingh. Se gorngv mbuo saauv Ziouv nyei en zingh nor mbuo buatc Ziouv za'gengh longx haic, yaac buatc ninh nyei en zingh gauh camv dongh wuov mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, yie ih hnyangx se laengz zingh Ziouv corc bun yie maaih maengc ziangh maaih qiex tauv duqv taux ih muonz daaih. Liuz ih hnyangx yaac dengh dengh caux jienv fuqv fin-saeng duqv fu-sux Ziouv yiem dienx taaih nyei gong. Lengc jeiv se mingh fu-sux Ziouv yiem taux wuov kuv fienx nyei guanh oc. Liuz ih hnyangx duqv maaih qangx caux jienv fin-saeng mingh jiex mbong liuz haiz ninh mbuo mienh muoz-doic dongh wuov zunh kuv fienx nyei guanh duqv taan taux Ziouv nyei gong yiem naaiv lengc jeiv nyei yiem baav bung maengc oc. Maaih ziex nyungc gong corc maaih mienh mbuo mienh camv nyei corc mv gaengh hiuv Ziouv. Naaiv benx nyungc gong mbuo horpc zuqc jangx jienv daux gaux weic yie ganh nor yaac haiz duqv orn hnyouv weic zuqc maaih camv dauh nyei dongh ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc aqc buangh zuqc kouv, mv baac zuqc siev ziex nyungc nyei weic Ziouv nyei gong. Naaiv se bun yie maaih qangx duqv mingh mangc deix mienh muoz-doic liuz duqv orn taux yie nyei hnyouv. Liuz jiex daaih se Ziouv ih hnyangx corc longc yie yiem jienv naaiv Hà Nội mungv liuz tengx mv deix mienh lunx mienh. Jiez gorn zinh ndaangc mbuo maaih mienh zoux nyei maaih siec hietc dauh hnangv, mv baac ih zanc Ziouv zungv bun maaih 10 dauh mi'aqv. Liuz norm baav buoqc zaangc yaac maaih mienh muoz-doic caux jienv daaih nor duqv 20 dauh aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv corc longc yie tengx mv deix mienh lunx mienh, bun ninh mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, yaac aengx mv bungx ndortv mbuo Iu-Mienh nyei waac liuz, hnamv jienv aengx jiez gorn daaih wuov longc mbuo Iu-Mienh waac, zaangv mbuo Iu-Mienh nyei waac, liuz bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, njiec nqaang ninh mbuo haih mingh tengx duqv ganh dauh. Liuz da'faam daaih se laengz zingh Ziouv nyei en, yiem ih hnyangx nor, Ziouv yaac bun yie duqv maaih qangx njiec Naamh Bung mingh mangc deix mbuo Iu-Mienh yiem Naamh Bung maengx nyei jiu-baang. Za'gengh haiz laengz zingh Ziouv nyei en camv, buatc ninh mbuo za'gengh maaih jorm hnyouv nyei juangc jienv ceix Ziouv nyei biauv, liuz bun Ziouv nyei mbuox zipv njang-laangc dongh wuov ninh mbuo zoux nyei gong. Naaiv za'gengh haiz longc hnyouv haic bun taux mbuo Iu-Mienh fingx. Yaac nqa'haav daaih se laengz zingh Ziouv nyei en, ih hnyangx bun yie mbuo i hmuangv aengx duqv maaih fu'jueiv. Liuz ih zanc gauh-fiqv haic, ih zanc nor leih nyei m'sieqv dorn daaih aav lamh duqv 1 hlaax nyieqc gengh haiz lauh gau yaac zuov jienv ninh mbuo, hnamv jienv lauh aengx duqv buangh fu'jueiv caux nyei m'sieqv dorn. Yie hnamv jienv nyei m'sieqv dorn ih muonz ninh daaih mangc jienv nyei, liuz gauh-fiqv haic mv duqv caux jienv ninh mbuo yiem. Jangx haic fu'jueiv, weic zuqc naaiv benx zoux dauh torngx die nor, gengh haiz jangx taux nyei. Liuz zanc nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih naaiv phone oc, mbuo haih call ninh mbuo, haih mangc duqv buatc ninh mbuo nyei hmien, haih caux ninh mbuo jiu tong. Naaiv se laengz zingh Ziouv nyei en camv. Nor cou-cou se yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv liuz aqv, tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh fin-saeng gorngv taux laengz zingh nyei yietc hnyangx jiex daaih. Hnangv nor, Li aac, tov Li laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv dorc naaic yiem nor, tov dorc naaic mbenc jienv oc, dorc naaic aac. Juix ziangh hoc bun Li. Yie buatc dorc naaic cuotv ga'nyiec mingh mborqv nzaangc daaih bun mbuo, ninh mv bieqc oc. Fin-saeng mv dorngc dorc naaic yiem dorc naaic haiv. Tov zuiz camv, yie muangx haiz. Mv zeiz oc, mv zeiz. Yie muangx haiz maiv cen gorx gorngv. Mv baac mbuo yietc zungv muangx haiz yie nyei saah? Haiz nyei oc. Laengz zingh Ziouv. Yiem daauh ziangh hoc mbuo muangx jienv daaih taux naaiv nor, mbuo buatc ziex nyungc Ziouv zoux gong yiem mbuo dauh dauh nyei maengc za'gengh ka'lengc haic. Yietc dauh buangh yietc nyungc, mv baac mbuo maaih jongc yietc dauh Ziouv, ninh nzie jienv mbuo yietc hnoi yietc hnoi nyei. Mangc daaih yie ganh yietc hnyangx nor, maaih camv nyei, mv baac yie maaih i diuc yie oix laengz zingh Ziouv. Yie ganh nyei maengc nor, duqv mingh hoqc Ziouv nyei waac liuz duqv njiec naaiv mungv daaih benx dauh m'sieqv dorn nor, yie oix laengz zingh Ziouv maaih ziex nzunc mbuo cuotv mingh daaih, mbuo zoux Ziouv nyei gong mingh daaih, yiem ziex norm jiu-baang nyei yiem naaiv mungv, mv baac maaih ziangh hoc nor yie oix laengz zingh Ziouv taux Ziouv ziux goux yie oc. Ziouv nyei nzie jienv yie se maaih ziex nzunc yie ganh nor yie jai cie ndortc, maaih ziex nzunc mingh daaih naaiv mungv nor, za'gengh naaic mbuo daaih zieqv duqv Ziouv nyei en nzie jienv mbuo. Weic zuqc yie ganh duqv buangh ziex nzunc nor, mbuo mingh cie mv ndongc haaix beqv, mv baac daaih yiem nitv jienv mbuo nor, ninh mbuo daaih maaih cie zong jienv nyungc wuov. Maaih nzunc nor yaac yiem wuov ndaangc, maaih nzunc nor yiem naaiv ga'hlen, maaih nzunc nor yaac yiem nqa'haav. Mv baac ziex nyungc, ziex nzunc cuotv daaih nor, yie buatc yietc diuc nor, Ziouv ninh goux jienv mbuo. Mv zeiz daan yietc nzunc naaiv hnangv, yie hiuv duqv Ziouv caux yie dongh yiem, oix laengz zingh Ziouv nor. Yie ganh yiem daauh nzunc jiex cie yiem wuov jiex biauv njiec naaiv mungv daaih doqc sou wuov. Maaih nzunc nor, mingh gorngv hiuv duqv za'naaiv dingh mv duqv cie nyungc wuov, mbuo gorngv faeng mv duqv nyungc wuov, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac laengz zingh Ziouv. Liuz nor Ziouv yaac goux jienv yie, yaac mv ndorpc yaac mv king. Yie maaih nzunc nor nzuonx biauv nor maaih wuov jauv-nie oc, mbuo gorngv jauv-nie kouv nyei, yie ganh jiex cie ndorpc m'sieqv dorn nor, jiex gau faaux taux ndaamv-jiex nor ninh hiuv duqv hnangv haaix nor cie ninh, yie nyei cie ndorpc ninh daic mingh. Hnangv naaic nor mv baac yie haiz gorx maaih jieqv buoz tengx yie fongv dangv jienv nyei cie bun ninh hluotv nzuonx nyungc wuov. Liuz nor yie gorngv, o, yie gengh haiz zieqv duqv gorngv Ziouv tengx jienv yie, aengx maaih ziex nyungc ziex nzunc nyei yie buangh taux yie fungx maengc mingh gan Ziouv. Liuz yie ganh ndoqc daamh sieqv dorn mingh haic, mv baac yie hiuv duqv yie mv ndoqc, yie maaih Ziouv caux yie yiem nor, yie oix laengz zingh Ziouv. Liuz naaic se benx da'yietv diuc yie oix laengz zingh Ziouv ziux goux yaac caux yie yiem. jiex daaih aengx maaih yietc diuc yiem naaiv norm hnyangx nor, yie oix laengz zingh Ziouv yaac dorh jienv yie yietc hnoi yietc hnoi liuz yie duqv hoqc ziangx Ging-Sou horqc ngamv dorngh naaiv duqv yietc norm lengh leiz-baaix duqv zipv tiux daaih. Mv baac oix laengz zingh Ziouv yiem dongh hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc orqc, mv zeiz hungh haic. Mbuo duqv lomh nzoih mingh hoqc nyei mv zeiz hungh haic. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic nyei. Saadaan ninh yaac dorh ziex nyungc apv eix daaih bun mbuo, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, mbuo mv oix fu-sux Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv nor, ziqc goux dorh jienv maaih nzunc nor, yie hnamv daaih yie oix dingh, yie oix dingh mv doqc jienv Ging-Sou mingh weic zuqc buangh ziex nyungc camv nyei yiem doic nyei jauv liuz aengx yiem wuov norm qangx nor, wuov ba'hnyangx orqc, aav lamh jomc fatv nyei i buo hlaax hnangv. Mv baac nyei ong gux, yie nyei dauh ong dauh gux aengx caux ong buo dauh, i buo hnyangx hnangv, i buo hlaax hnangv nitv fatv nyei, mv baac ninh mbuo zorqv nzuonx caux Ziouv liuz, yie gorngv, yie hnamv yiem hnyouv gorngv, weic haaix diuc mbuo gorngv mbuo mingh gan Ziouv liuz nor, Ziouv ziqc goux jienv mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac maaih ziex nyungc nor, mbuo duqv mingh gan Ziouv liuz, mbuo buatc maaih ziex nyungc ninh hnangv laaic cuotv daaih bun mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac wuov norm qangx nor yie mv gaengh duqv hiuv, mv baac mbuo hnamv jienv mingh taux ih nor yie buatc maaih ziex nyungc nyei cuotv daaih, Saadaan ninh oix dorh laaic daaih bun mbuo hnamv camv, weic haaix diuc bun mbuo hnamv Ziouv, mbuo gan Ziouv, mv baac bun laaic deix daaih dangv mbuo, zoux bun mbuo nyei sienx fim mau, mbuo mv oix gan Ziouv. Liuz mv baac yie laengz zingh Ziouv nor, jiex kang jiex kang liuz yie buatc Ziouv dorh jienv, yie oix muangx gaax dongh yie buangh nyei ziex nyungc, yie muangx gaax Ziouv oix njaaux haaix nyungc yie jiex laaih. Liuz nor, yie buatc Ziouv ninh za'gengh ziepc zuoqv gau, ninh yaac dau yie daux gaux nyei waac liuz ninh yaac orn hnyouv yie, dorh jienv yie daaih taux ih hnoi yaac aengx duqv maaih buonc caux jienv mbuo mienh lunx yiem naaiv. Yie zungv mv hiuv duqv weic haaix diuc yie yiem naaiv, mv baac yie sienx dingc gorngv Ziouv dorh mbuo, dorh jienv mbuo duqv bungx doic yiem naaiv se weic Ziouv nyei en ih hnoi nor. Za'gengh Ziouv nyei en camv haic, mbuo mv haih gorngv dongh liuz oc. Mv baac se yie maaih i diuc oix laengz zingh Ziouv se mbuoqc laaih hnangv. Laengz zingh Ziouv, yie gorngv nyei se mbuoqc naaiv hnangv oc. O, yie longc ziangh hoc camv gau. Mv camv oc, Li aac, ziangh hoc mv camv. Laengz zingh Li bun mbuo hiuv duqv taux Li nyei qangx. Ih nor tov fin-saeng oc, fin-saeng aac, fin-saeng nyei qangx yietc hnyangx jiex daaih hnamv daaih biaa buonc mv gaux loh. Laengz zingh se loh, za'gengh gorngv taux biaa buonc maiv haaix dauh gaux lorqc, yietc dauh mv gaux se baac laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv taux ih hnyangx nor za'gengh hnangv gorngv maaih haaix nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor yie za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, mv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh, mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv, naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc yie zoux gong yiem naaiv mbuo nyei dienx taaih fai FEBC naaiv oc, nyei dienx taaih, mbuo Giduc nyei dienx taaih, yiem janx wuov duqv 26 hnyangx. Liuz nor se laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx ndau wuov yie mbuo nyei ndau wuov bieiv zeiv fai yie mbuo nyei ndau wuov gorngv board member fai gunv gong mienh. Gunv gong mienh za'gengh benx domh mienh nyei mienh. Liuz nor ninh mbuo gorngv, o, mbuo nyei Janx-Taiv nyei ndau wuov dienx taaih caux mbuo mbong zaangc mienh dienx taaih naaic gapv jienv duqv camv hnyangx aqv. Liuz nor mbuo mbong zaangc nyei mienh dienx taaih camv jienv faaux, camv jienv faaux, maaih mienh daaih oix zoux dienx taaih gong camv jienv faaux. Liuz nor, nor zuqc paaiv kaeqv fuqv aqv, zuqc cuotv mingh. Ninh gorngv, o, haaix nzauh gau, yie haaix nor haih cuotv mingh dorh jienv 20 fingx nyei dienx taaih, haaix nor haih dorh mbuo, haaix nor haih tengx mbuo nyei gong-mienh, haaix nor haih zoux gong, haaix nor mingh duqv tong la'haaix nor, jiez gorn haaix nzauh gau, hnangv nor zoux daux gaux hnangv, daux gaux jouh Tin-Hungh. Mv baac se maaih ndau wuov mbuo nyei sieqv dorn benx hnyouv qaqv, yaac maaih mbuo nyei ndau wuov gong-mienh ziouc daaih benx hnyouv qaqv, yaac buatc Tin-Hungh dorh jienv yietc mbiec jiex yietc mbiec. Weic zuqc yietc hnyangx naaic ndau wuov gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv nor, za'gengh camv nyei, za'gengh camv haic. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh jienv. Mbuo ganh mv haih lorz deix zinh nyaanh daaih longc zoux dienx taaih nyei gong. Mv baac yie buatc ndau wuov nyungc-nyungc zungv dienx ndau wuov Tin-Hungh dorh jienv, Tin-Hungh dorh jienv. Dongh mbuo yietc jaax gamh nziex, mbuo yietc jaax buatc Tin-Hungh nyei qaqv hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh haih zoux nor, mbuo ganh longc mbuo ganh nyei qaqv nor, mbuo haiz hnangv gorngv mbuo nziex haaix leih go Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo haiz hnangv gorngv haiz yietv mangc taux m'deix gong, yietv mangc taux m'deix zinh nyaanh nor, zuqc longc naaic longc naaic camv, mbuo haaix nor haih lorz duqv. Naaiv se haiz nzauh taux norm dorngx, nzauh taux norm dorngx oc. Naaiv za'gengh jouh Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh za'gengh dorh jienv yietc hnyangx jiex daaih naaiv. Naaiv se duqv liepc taux mbuo mbong zaangc nyei dienx taaih duqv jiez gorn daaih. Aengx lengc jeiv nyei ndau wuov, hnangv gorngv caeqv cuotv daaih mbuo ganh mangc mbuo ganh nyei mbong zaangc nyei dienx taaih naaiv. Liuz nor, aengx maaih ziex norm gorn mbuo yaac hnangv gorngv daaih ngaengv jienv gaengh aqv, daaih ngaengv jienv gaengh ninh mbuo oix bieqc taux mbuo zoux gong la'haaix hnangv nor, bieqc la'haaix. Yaac ih zanc naaiv corc maaih, ih zanc naaiv corc maaih buo biei fingx ninh mbuo yaac haaix nor ngaengv jienv mbuo gaengh nyei, mbuo yaac mv gaengh duqv koi gaengh bun ninh mbuo bieqc. Mv baac hnangv lauh mangc jienv gaax Tin-Hungh hnangv nor dorh yietc fingx bieqc naaiv, mv baac mbuo longc zinh nyaanh camv haic. Yaac longc ndau wuov gong camv, oix zuqc mbenc mienh, mbenc gong la'haaix ziex nyungc hnangv nor zoux cuotv dienx taaih nyei gong. Naaiv se yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh dorh jienv yietc hnyangx jiex daaih naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac yietc nyungc dongh yie laengz zingh Tin-Hungh se mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Yie yiem naaiv yie buatc mv deix, yie oix gorngv deix gorngv biei biaa dauh fu'jueiv naaiv, deix biei biaa dauh fin-saeng naaiv, buatc ninh mbuo za'gengh hlo faaux, buatc ninh za'gengh hlo faaux. Yietc nyungc yie buatc nqaengc nyei se yie mbuo jiez gorn naaic mienh waac naaic haih kouv gau, ga'naanh gau, hnangv nor haih lorz duqv mienh waac, gaux gorngv duqv nzoih, gorngv duqv longx. Lengc jeiv nyei ih zanc buatc ninh mbuo, ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv waac gauh mbiaangc yie mi'aqv. Yie yaac haiz gorngv mienh waac mv haih mi'aqv. Ninh mbuo za'gengh gorngv waac mienh waac mbiaangc. Ih zanc mbuo muangx ndau wuov aqv, hnangv naaic fai Li fai Wuonh Sen fai Guei Sen, Wuonh Douz fin-saeng nor se mienh waac longx nyei. Mv baac mv deix naaiv mienh waac za'gengh haiz kouv gau nor, daux gaux weic ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo daaih buangh doic, caux jienv nyanc hnaangx, jiex mingh jiex daaih, mingh zoux gong nziaauc gorngv waac la'haaix. Naaiv ih zanc naaiv yie buatc ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo nyei buoz-zaux ngaengc aqv, ninh mbuo nyei ndaatv yaac ngaengc aqv, ninh mbuo hnyouv yaac ngaengc aqv. Naaiv ngaengc se gorngv longx wuov bung oc, mv zeiz gorngv mbuo gorngv ngaengc ndaatv ngaengc se mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo za'gengh ngaengc. Naaiv hnamv daaih yie mbuox ninh mbuo ndaangc gorngv dih hnyangx nor mbuo ganh biei biaa dauh mbuo ganh oix zuqc ndaix aqv. Yie daaih mv caux mbuo yiem naaiv, mbuo ganh zuqc dorh. Mv baac buatc ninh mbuo a'hneiv nyei, ninh mbuo a'hneiv nyei, ninh mbuo zungv gorngv, yie gan jienv mingh haaix ndau gan mingh aqv. Yie buatc ninh mbuo hnyouv naaiv hnangv nor gorngv, ninh mbuo mv gorngv. Mv baac se hnamv daaih ninh mbuo haih mingh duqv nyei oc. Mv gorngv buatc wuov longc deix ziangh hoc Wuonh Douz fin-saeng oc, ninh nyei buonc, yie buatc ninh yietc dauh ndau wuov benx fin-saeng, ninh nyei gorngv Ging-Sou waac yaac longx, maaih mienh taan daaih orn hnyouv gorngv Wuonh Douz fin-saeng nyei mbenc nyei Ging-Sou yaac longx, Wuonh Sen fin-saeng yaac longx. Mv gorngv Wuonh Douz fin-saeng buangh zuqc, jang ninh gorngv nor buangh zuqc ninh die, ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv ziex nyungc kuonx hnyouv, mv baac buatc ninh lamz duqv jiex. Yie duqv naaiv Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh die za'gengh butv norm baengc naaiv za'gengh kouv nyei, yie mbuo yaac tengx daux gaux weic oc. Ninh nyei sieqv dorn butv norm baengc za'gengh kouv, za'gengh kouv nyei. Yaac buatc ninh mv zeiz daan naaic hnangv, ninh nyei jiu-baang gong yaac kouv nyei. Maaih norm hnyangx nor, maaih norm ziangh hoc naaiv ninh yaac ndortv nyaanh. Yaac za'gengh, naaiv za'gengh benx mau haic nyei qangx, mv baac yie mbuo tengx jienv daux gaux. Naaiv buatc Tin-Hungh dorh jienv ninh, ninh benx yietc dauh kuv bou. Daux gaux ih zanc yie gengh longc hnyouv haic, yie hnamv daaih ninh haih dorh jienv dienx taaih, yie mingh dienx taaih mingh, jienv mingh go wuov ndaangc. Yaac Tin-Hungh bun ninh duqv dauh dorn-la'saan, za'gengh haiz longc hnyouv haic, dorn-la'saan hnamv daaih yietc dauh za'gengh longc hnyouv. Yaac aengx caux jienv ndau wuov, yie fiev jienv naaiv ndau wuov, gorngv taux ndau wuov, caux Sen oc, Sen yietc dauh naaiv mbuo buatc ndau wuov Guei Sen fai naaiv, ninh benx yietc dauh mv baac ndau wuov maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv dingc, maaih hnyouv za'gengh, gorngv zoux Ziouv nyei gong, liepc jiu-baang yiem Hà Nội naaic, yie mbuo liepc, yie mbuo jiu-baang yiem naaiv Sien Lorh naaiv mv zeiz hungh hec, mv baac buatc ninh Tin-Hungh dorh jienv, Tin-Hungh yaac bun ziex norm qangx, bun biauv yiem, bun maaih mienh tengx, yaac bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem naaic ninh mbuo, yie buatc ninh yietc dauh oix zuqc niouv, yie mbuo mv bun gorngv niouv qiex ndortc fai niouv gaeqv fai mingh lorz nyaanh, lorz hopv lorz nyanc, mv baac zoux Ziouv nyei gong mv bun guei guangc. Yaac yie buatc yietc nyungc naaiv se benx nyungc zeiv longx haic, hnangv Baulo nor, ninh mbuo ganh hnangv gorngv lunh mbuoqc la'haaix, lunh hnangv ga'naaiv la'haaix zoux lorz zinh nyaanh daaih nyanc liuz naaiv ninh mbuo ganh haih zoux Ziouv nyei gong mingh, naaiv ninh mbuo ganh dorh ninh mbuo ganh. Nor se yie buatc ninh maaih hnyouv nor se, ih zanc nor se aengx buatc ninh aengx ganh yietc maaih hnyouv camv se ninh aengx lamz bieqc daaih tengx jienv dienx taaih camv nyei, caux lengc jeiv nyei zunh kuv fienx nyei gorn wuov, yie mingh haaix ndau ninh yaac caux jienv yie mingh, za'gengh haiz longx hnyouv aqv oc. Aengx caux dauh ndau wuov Sen, Wuonh Sen youz, laengz zingh oc, meih benx yietc dauh za'gengh zatv mingh hnyouv njiec duqv longx haic. Yie hnamv daaih Tin-Hungh zungv mbenc jienv meih nyei wuov ndaangc nyei gong, meih wuov ndaangc nyei maengc Tin-Hungh haih longc meih. Yie buatc meih maaih zingh nyeic longx, meih nyei Janx-Kaeqv waac yaac longx. Yie mbuo yietc zungv nyei naaiv maiv daaih maaih Janx-Kaeqv waac. Yie buatc meih Janx-Kaeqv waac yaac longx. Meih yaac zatv jienv meih hnyouv benx domh mienh mv baac meih doqc fu'jueiv sou. Hnangv nor naaiv mv zeiz hungh hec, weic zuqc mbuo mv haih laanh mv duqv jiex mv deix jangx, mbuo laanh jiex naaiv mbuo mv haih mingh. Weic zuqc naaiv benx yietc norm nor wuov, hnangv gorngv yietc norm jouh mbuo oix zuqc laanh taux jiex gan jienv naaic mingh, mv deix jauv mbuo daaih oix zuqc mingh nyei. Yie hiuv duqv gorngv meih za'gengh zatv meih hnyouv guangc jienv mienh sieqv dorn meih fu'jueiv ndiev bun go nyei, mv gaax yiem mv jiex ndoqc nyei kouv nyei, mv baac meih zatv jienv meih hnyouv longc yietc hnyangx i hnyangx nyei ziangh hoc doqc sou naaiv, yie buatc horpc haic, yie hnamv daaih Tin-Hungh dorh jienv mingh. Yaac ninh yaac za'gengh hnamv dienx taaih, ninh hnamv dienx taaih gorx se yie buatc ninh hnamv dienx taaih laengz zingh Tin-Hungh bun norm hnyouv ninh. Caux jienv ndau wuov Li nor laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Li ndau wuov yie buatc ninh nyei waac yaac longx faaux, lengc jeiv se buatc ninh buangh ziex nyungc kouv nyei, yietc hnyangx jiex buatc ninh mbuo hmuangv doic ong fai wuov ndortv ziex nyungc, yie mbuo yaac yiem naaiv dienx taaih yie mbuo ganh hiuv duqv camv. Ga'nyiec mienh zungv mv nangc hiuv, yie mbuo ga'nyiec mbuo hiuv nyei, ninh buangh ziex nyungc jauv. Faaux faaux njiec njiec yiem ziepc mbong yietc dauh m'sieqv dorn faix nyei zaangv cin ndortv faaux, yie ganh naaiv m'jangc dorn baac yie taux ndorm jauv hnangv yie dauh dauh mau mi'aqv, mv baac buatc ninh faaux faaux njiec njiec nyei se dorh jienv. Yie laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh ganh zatv jienv ninh hnyouv buangh hnyouv kouv nyei, mv baac ninh doqc sou dorng, ih hnyangx ninh doqc dorng mi'aqv. Naaiv hnamv jienv daux gaux weic jienv ninh, se gorngv Tin-Hungh dorh jauv ninh haih mingh cuotv guoqv mingh hoqc deix ndau wuov Janx-Yangh Yinh waac fai Janx-Baeqc waac. Liuz nor nqa'haav ninh haih fu-sux m'sieqv dorn guanh yiem naaiv dienx taaih fai yiem mbong zaangc haaix norm yie mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hnamv daaih Tin-Hungh haih dorh nyei. Lengc jeiv nyei hnangv naaic mv baac yietc dauh longx nyei, se yietc dauh sieqv longx nyei, hoqc guai taux mienh waac camv, yaac dingc zoux gong longx ziex nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, mv buatc mv deix buo biei dauh fu'jueiv ninh mbuo hoqc henv jienv faaux. Liuz nor yie gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic. Naaiv yietc nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, ndau wuov da'yietv nor se laengz zingh mbuo nyei dienx taaih mienh, mbong zaangc dienx taaih duqv jiez gorn. Da'nyeic nyungc se mbuo mienh lunx mienh nyei guanh se laengz zingh. Yie gorngv camv deix se tov zuiz oc. Yaac caux jienv ndau wuov, jiex jienv naaiv gorngv naaiv maaih ziex dauh ndau wuov Yauh Baaux Youz, aengx caux ndau wuov San Gi Youz, aengx caux jienv ndau wuov Yauh Sen Youz mbuo i hmuangv. Yie buatc Yauh Sen Youz nor, yie jangx taux ninh gaengh ndaangc. Ninh gaengh ndaangc naaiv yie buangh sic kouv haic. Mbuo hiuv nyei, ninh gaengh ndaangc, yie yiem jienv ninh gaengh ndaangc, njiec ciev ninh gaengh ndaangc norm dorngx aqv. Liuz nor za'naaic buangh ndau wuov zuqc janx-baeng nyau jienv, kouv deix nyei. Mv baac se buatc ninh mbuo se haaix zanc buatc ninh mbuo i daaih hmien naaiv jangx taux deix sic, se mv baac se longx nyei. Ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei mienh, buatc ninh mbuo i hmuangv mingh haaix ndau i hmuangv daaih jienv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Yaac lengc jeiv nyei muangx hiuv duqv gorngv meih ih hnyangx yie jangx yie haiz meih waac naaiv, yie haiz meih gorngv waac naaiv, meih yiem hnyouv gu'nyuoz gorngv daaih, meih hnyouv mun yie mbuo haiz nyei. Haiz mv zeiz gorngv dongz taux meih hnyouv hnangv, meih nyei waac naaiv dongz bieqc taux meih hnyouv, dongz taux yie mbuo hnyouv mingh. Yie buatc haiz meih waac za'gengh haiz, o, haiz yie mbuo mv maaih haaix dauh duqv senx norm mueiz, meih senx norm mueiz mv baac dongz taux meih hnyouv nor bieqc taux yie mbuo hnyouv, ndanc taux yie mbuo hnyouv. Yie hnamv daaih mv daan ndanc taux yie mbuo hnyouv hnangv, yaac ndanc taux ziex dauh ndau wuov muangx dienx taaih nyei mienh hnyouv. Ziex jaax yie buatc maaih dauh naaiv heuc Sic Lic Wan nor, ninh gorngv, Suqv oc, muangx suqv. Naaiv hiuv duqv gorngv Sic Lic Wan naaic meih nyei maa fai? Ninh heuc gorngv meih heuc meih sienx sieqv nor. Se laengz zingh Tin-Hungh. Caux kuv liuz, liuz naaiv za'gengh benx yietc dauh ndau wuov sieqv maaih qaqv henv haic. Ih zanc Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ninh mingh liepc duqv ziangh jiu-baang. Yie kov loh haiz naaiv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc kuv liuz caux yie mbuo juangc jienv fu-sux yiem sienx lauh, sienx lauh yietc douc liuz naaiv Tin-Hungh aengx dorh jienv ninh mingh janx diuh jiu-baang zoux gong yietc douc. Ih zanc Tin-Hungh dorh ninh nzuonx daaih liepc ziangh jiu-baang, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Naaiv zingh nyungc-nyungc yietc hnyangx jiex daaih naaiv mbuo buatc naaiv siepv gorx jiex daaih ziangh hoc mv gaengh ndaauv. Hnangv ndau wuov maaih dauh muoc naaiv ninh gorngv, yie haiz ninh waac zien haic, ninh gorngv, yie m'zing naaiv bieqc siang-hnyangx, nongx m'zing naaiv yietc hnyangx jiex mi'aqv. Yietv huin nqaang jiex seix, yietv huin nqaang nzuonx bieqc tin-dorngh. Siepv gorx ni, mbuo nyei ziangh hoc za'gengh gorngv daaih siepv gorx haic, o, za'gengh siepv haic. Mv baac Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv nzengc mbuo naaiv oc, tov zuiz. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mv baac yaac aengx orn taux yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Liuz nor tov naaic gaax yietc zungv mienh muoz-doic, maaih haaix dauh mv gaengh duqv gorngv fai oc? Liuz yie guaih piatv haaix dauh mi'aqv fai? Se gorngv mv maaih haaix dauh lorz, tov a'dangh nor wuonh doz fin-saeng oc. Mbuo dingh njiec tov wuonh doz fin-saeng daux gaux weic yietc zungv mbuo cuotv daaih. Gorngv nzengc, maaih dauh mv gaengh gorngv, wuonh sen mv gaengh gorngv nzengc, gorngv yietc fai? Wuonh sen mv gaengh aqv. Gorngv, mienh gorngv camv sung nor ninh ziouc naaic mv jangx mi'aqv, fin-saeng. Laengz zingh oc. wuov nyungc nor, yie se gorngv yie ganh nor laengz zingh Tin-Hungh nor, za'gengh oix longc biaa buon nor, biaa buon hnangv oc. Dangh jiex ndaauv cong-mengh. Hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic, yie ganh nyei buonc nor, yie oix laengz zingh Tin-Hungh, maaih buo diuh laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv diuh, yiem yie butv norm baengc, yie nyei hnyouv hnamv nziex laaic mbuo haih nzuonx caux Tin-Hungh yiem nyei. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh bun yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv fin-saeng, yietc zungv daux gaux weic yie, longc baamh mienh nyei za'eix liuz, Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun nyei deic mbuo mienh muoz-doic haih tengx jienv yie haih duqv jiex norm baengc. Liuz aengx corc bun yie corc duqv ziangh, liuz aengx longc yie haih zoux Tin-Hungh nyei njang-laangc, zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv yietc diuh yietc hnyangx jiex daaih, dongh yie butv norm baengc nyei ziangh hoc gengh aqc nyei. Ndau wuov laengz zingh ndau wuov ziex dauh ziex bung fin-saeng mbuo dengv jienv daux gaux. Naaiv se yietc diuh yie oix laengz zingh Tin-Hungh bun yie corc duqv maaih maengc ziangh. Da'nyeic diuh, yie gox aqv, duqv 25 hnyangx. Liuz nor, aengx duqv daaih doqc sou, zoux bou tong sou hnangv jangx fin-saeng gorngv zoux fu'jueiv. Mv baac yietc diuh jienv jiex yie oix laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo nyei i hmuangv, jangx fin-saeng Sen gorngv leih nduqc hlaax nyieqc zungv lauh haic. Yie mbuo leih duqv aav lamh hnyangx aqv. Liuz nor, maaih camv nyungc nyei, maaih qangx nor baengh nyei, maaih qangx jauv ngau, maaih qangx jauv juix. Liuz nor mv baac yie buatc yietc diuh taux ih hitv nyei ziangh hoc, yiem naaiv za'gengh oix laengz zingh taux nyei ong-daa maa-diev ndaangc. Ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv nyei gu'nguaaz, hnamv nyei fu'jueiv, yaac hnamv nyei auv, za'gengh tengx yie goux. Yie se gorngv hnangv wuov doz fin-saeng gorngv ninh benx yietc dauh nqox mv benx nor, yie mv haih gorngv haaix nyungc mi'aqv. Yie hnamv taux nyungc, yie mv haih gorngv, yie mv haih longc wuov joux dongh mv benx nor, yie mv puix duqv longc joux mv benx mi'aqv. Liuz nor yie buatc yietc diuh da'nyeic diuh se nyei ong-daa maa-diev mbuo hnamv, yaac goux jienv bun yie daaih doqc sou, hiuv duqv mbuo dorng jaa nyei mienh mbuo hiuv nyei, mbuo leih doic lauh nor ninh haih maaih camv nyungc sic nyei. Hnangv yie gorngv daaih, maaih jauv ngau, jauv zaqc, jauv juix, mbuo maaih qangx nor mbuo haih mingh mv tong nyei. Liuz nor mv baac taux ih hitv nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei hmuangv doic corc zaqc maaih ndau wuov Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo yietc laanh hnamv laanh nyei. Naaiv se yietc diuh yie oix laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc yie daaih doqc sou naaiv, ninh maaih camv gau, ninh maaih camv nyungc haih oix tor mbuo cuotv yiem ga'nyiec. Ninh mv maaih, ninh mbuo ganh nor mbuo haih oix dongh bungx nqoi, mbuo mv maaih mbuo maaih sieqv yiem. Da'yietv, da'faam diuh se naaiv se yietc diuh laengz zingh dienx taaih. Dienx taaih za'gengh tengx yie camv gau. Yie daaih naaiv, faaux naaiv doqc sou, duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc zoux gong. Yie mv zeiz fin-saeng oc. Yie mv zeiz fin-saeng, yietc dauh mienh lunx mienh, bou tong mienh hnangv, mv maaih haaix nyungc cong-mengh. Yie mv zeiz gorngv duqv hoqc Ging-Sou ndongc haaix ndo ndongc haaix camv. Mv baac yie buatc yietc diuh Tin-Hungh bun qangx yie hoqc jienv gong mingh, hoqc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yietc diuh bun yie yiem naaiv doqc sou, maaih dienx taaih yietc dingc hnyouv qaqv henv haic tengx jienv yie, baav jienv yie weic zuqc yie maaih yie mbuo nyei guanh, yie maaih yie mbuo nyei guanh. Naaiv se yietc diuh yie oix laengz zingh dienx taaih. Yie maaih buo diuh yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh goux jienv bun yie haih duqv maengc ziangh. Yie oix laengz zingh Tin-Hungh goux jienv nyei diex maac, nyei auv-jueiv, nyei biauv nyuoz, yaac duqv baengh orn taux ih hitv. Liuz da'faam diuh yie oix laengz zingh Tin-Hungh yaac dorh jienv bun yie haih hoqc gong. Se gorngv mv maaih dienx taaih lorqc, yie hnamv daaih nyei mienh waac, soi yie caux mbuo Iu-Mienh yie hnamv daaih aqc nyei. Liuz nor naaiv buo nyungc yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Yaac tov yietc zungv fin-saeng mbuo yiem naaiv, yietc zungv mienh muoz-doic yiem dienx taaih, se gorngv jangx taux yie ganh Bienh Wuonh Sen, tov mbuo daux gaux weic jienv bun yie caux nyei m'sieqv dorn, bun Tin-Hungh haih koi jauv bun yie mbuo guiex norm hnyangx, yie mbuo haih duqv daaih gapv doic yiem yie mbuo nyei fu'jueiv yietc duqv aav lamh i hnyangx aqv. Yie mbuo haiz hnamv jienv oix duqv juangc doic, oix duqv dorh juangc jienv dorh fu'jueiv. Yie mv haih zoux hnangv haaix, mv haih zoux hnangv haaix. Liuz nor, kungx hiuv duqv tov Tin-Hungh ganh mbenc za'eix koi jauv bun yie mbuo, bun yie mbuo juangc jienv za'gengh benx yietc norm hmuangv doic bun nqa'haav baan mienh mangc. Yie mbuo yaac oix zoux kuv die maa, yie mbuo yaac oix zoux mauv jienv oix fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se njiec nqa'haav tov mienh muoz-doic daux gaux weic yie mbuo ganh. Hnangv nor yie nyei se laengz zingh se ndongc naaiv. Fin-saeng aac, norm ziangh hoc nor, yie oix tov fin-saeng orn deix dongh zoux auv nyei mienh duqv nyei fai? Bun haaix dauh orn hnyouv? Bun zeiz nyei oc, bun fin-saeng orn deix mv zeiz ga'daaih ganh nyei auv. Haaix dauh hmuangv doic leih jaax nyei ziangh hoc, yie hiuv duqv ninh mbuo kouv nyei, maaih deix ninh mbuo gorngv mv cuotv waac mbuox, mv baac oix se gorngv ninh mbuo mangc dienx taaih, fin-saeng yaac orn yie, yaac orn taux camv dauh mienh sieqv dorn. Laengz zingh oc. Se naaic, ndaangc oix gorngv deix taux ndau wuov mbuo nyei m'sieqv dorn fai ndau wuov fin-saeng nyei m'sieqv dorn, ziex dauh mbuo m'bung naaic za'gengh m'sieqv dorn za'gengh dengv haic mbuo nyei gong lorqc. Yie buatc gauh camv jiex yie mbuo Taiv deic fai dinh Nam Guoqv nyei janx-zei mienh mbuo nyei m'sieqv dorn za'gengh tongx nimc taux mbuo m'jangc dorn camv haic. Naaiv se laengz zingh. Ndaangc naaic nor ndau wuov, aav dangh yie gorngv nor ndau wuov oix bun, aav dangh bun doz fin-saeng, weic zuqc maaih mienh ih muonz maaih mienh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv camv nyei, maaih mienh camv haic yie naaiv yie buatc. Yaac ih zanc maaih, mbuo buatc baeqv lengh mienh yie naaiv, aav lamh taux 200 nyei yie naaiv, 170 lengh mienh yie naaiv. Liuz nor mbuo buatc mienh ndau wuov orn hnyouv mbuo camv nyei nor, aav dangh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih camv nyei nor, aav dangh bun wuonh doz fin-saeng, ndaangc wuonh doz fin-saeng daux gaux nor, tov fin-saeng tengx doqc deix mv deix ndau wuov mienh nyei mborqv nzaangc daaih orn hnyouv nyei waac oc. Liuz nor aav dangh yie maanc fungx faaux. Lengc jeiv naaiv se gorngv taux ndau wuov yie naaiv nor buatc mv deix buo biei dauh nyei nyei hmuangv doic, za'gengh buatc duqv longx lorqc, ninh mbuo longx, ninh mbuo yaac za'gengh ndau wuov nzunc baav ninh mbuo za'gengh ndau wuov hnangv gorngv buangh zuqc gong fai buangh zuqc ziex nyungc fai ninh mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc leih doic. Yaac hnangv gorngv sen gorngv nor, ninh nyei m'sieqv dorn yietc dauh za'gengh benx yietc dauh m'sieqv dorn longx nyei. Zanc-zanc ninh mbuo buatc ninh mbuo zanc-zanc gorngv waac yiem wuov Facebook doic, hmuangv doic yaac maaih domh mienh dengv jienv longx, naaiv haiz longc hnyouv. Yaac ndau wuov yie hnamv daaih benx yietc nyungc dongh mbuo i hmuangv mbenc, hnangv gorngv mbenc ndau wuov gorn-ndoqv fai buatc zoux duqv horpc nyei orqc. Yie hnamv daaih Tin-Hungh zungv maaih norm hnoi oix en zeix fuqv bun mbuo i hmuangv doic juangc jienv yiem. Ih zanc mbuo haiz leih doic mv baac maaih norm hnoi mbuo haih juangc jienv yiem duqv. Se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tipv qaqv. Hnangv buatc wuonh doz fin-saeng yaac buatc ninh nyei m'sieqv dorn yaac maaih baeqc kouv la'haaix. Ninh gorngv ninh benx kuv m'jangc dorn, yie buatc ninh benx yietc dauh kuv m'jangc dorn lorqc, za'gengh kouv nyei. Ziouv nyei gong yaac zuqc zoux, hmuangv doic yaac zuqc goux, ndau wuov domh mienh wuov bung yaac zuqc goux, ziex bung ziex louc baengh jienv, mv baac daaih sou wuonv yiem tin-dorngh, sou wuonv yiem Tin-Hungh nyei gong gu'nyuoz mv guangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac ndau wuov Guei Sen oc, yaac caux jienv Li mbuo, caux jienv naaic mbuo yietc zungv tov Tin-Hungh orn hnyouv hnangv nyei. Yietc zungv yie naaiv lorqc, laengz zingh mbuo biei, ndau wuov hnangv gorngv mbuo buatc biaa laanh zien-zien gauh camv jiex biaa laanh nyei naaiv oc. Yie mbuo funx gorngv mbuo hieh daaih biaa laanh mv baac gauh camv jiex biaa laanh nyei naaiv oc. Maaih ndau wuov Kuv Liuz caux jienv Muangx, se laengz zingh camv yaac ndau wuov Yauh Sen mbuo i hmuangv, yaac caux jienv ndau wuov Zan Gih mbuo i hmuangv, aengx caux jienv ndau wuov Saeng Baaux mbuo i hmuangv. Se laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih buonc dengv yie mienh dienx taaih, mienh lunx mienh dienx taaih taux ih zanc daaih se laengz zingh camv. Liuz nor hnangv nor, yie bungx deix naaiv ndau wuov cuotv bun wuonh doz fin-saeng tengx doqc oc. Orn deix mienh, ndau wuov doqc deix mienh nyei nzaangc da'nduqc mborqv daaih bun mbuo wuov. Hnamv dauh naaiv yie ganh za'gengh dongh dauh diuh bungx cuotv maah saeng. Mv dauh hnamv daaih heuc Zeux Wuonh Uv. Ninh laengz zingh Ziouv aengx buangh fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv oc. Aengx caux dauh nor deix yie gorngv wuov heuc wuov สิริวัลย์ wuov ga'naaiv nor, ภูมิ เปรมสกุล ปลื้มสกุล Yie oix doqc nyei mv baac nor mv dauh mv haih doqc aqv, fin-saeng aac. Da'yietv yie tengx doqc. Zien-zien naaiv wuov Muangx aac, naaiv meih nyei maa fai? Nyei maa oc, fin-saeng aac. Yiem Maiv Guoqv fai saah? O, laengz zingh oc, laengz zingh. Yie duqv buangh ndau wuov dauh muoc lorqc, buangh dauh muoc yiem ndau wuov, yiem Meiv Guoqv longc hnyouv oc. Ninh gorngv, o, maa benx hnyouv qaqv oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv. Ninh gorngv heuc, สู้ๆ naaic mbuo mienh waac ninh gorngv heuc wuov henv oc, henv henv nyei naaic, nungx mau njiec aqv. Mv dauh naaiv hnangv daaih, mv dauh fin-saeng haih doqc nyei beiv naaiv haaix dauh laah? Mv dauh se juangc mbuo nyei doic cuotv naaiv. Ninh gorngv a'hneiv duqv buangh yiem naaiv dienx taaih oc. Merry Christmas oc. Laengz zingh Ziouv camv haic. Tov yietc dauh yietc norm, haaix naaiv? Jatv, yietc norm jatv oc. Laengz zingh muoc naaiv oc. Gorngv ih muonz wuov muoc naaiv caux yie bieqc diqv dien hnangv aengx cuotv mingh. Yie hnamv daaih ninh maaih deix gong nyauv mv bei lorqc, ninh buatc ninh mv nangc baengh orn nyei, yiem naaiv hoqc hnaangx za'zaang nyei maaih ziex nyungc nyei. Mv dauh ninh mbuox heuc Guangc La'mbiangh Mienh oc. Gorngv duqv longx haic, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh youz camv. Mv dauh Leiz Naaiv Waanc, yie oix doqc nyei mv baac mv haih doqc aqv. Ninh gorngv nyungc laengz fin-saeng. Ndau wuov baengh orn yiem Yesu cuotv seix hnoi oc, bun taux dauh dauh naaiv gorngv. Mv dauh naaiv ninh yiem Laauh Guoqv, naaiv ninh benx nyei student, ninh haih gorngv Janx-Taiv waac. Naaiv dorc Yienx orqc. Baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh meih mbuo yietc zungv. Tov Giduc Yesu ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh jiu waac daaih orn hnyouv yie mbuo. Mv dauh yiem Bắc Sơn nyei jiu-baang mienh muoz dauh heuc Gorx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic, tov Ziouv tengx jienv fin-saeng oc. Laengz zingh Gorx nyei waac orn hnyouv. Dauh Zanc Fin fai? Jiem Fin Li oc. Jiem Fin Li orqc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie yaac laengz zingh camv camv nyei oc. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh oc. Mv dauh Zanc Nernh, hnangv daaih mbuo faan daaih heuc Bienh Zanc Nernh, Bienh Mienh. Laengz zingh oc, aengx duqv buangh mienh lunx guanh. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh baengh orn nyei jiex zipv oc. Laengz zingh oc. Dauh Amanda Paan oc. Amanda Paan yiem Meiv Guoqv mienh muoz oc, Meiv Guoqv mienh muoz. Ninh gorngv Aamen, ninh gorngv Ziouv za'gengh longx haic oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, ndau wuov dongh mbuo horpc zuqc, ndau wuov dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, dongh ndau wuov caux jienv ndau wuov Merry Christmas aav lamh taux naaiv. Laengz zingh oc. Liuz mi'aqv oc. O, laengz zingh Leiz Yauh Fuqv fin-saeng. Laengz zingh mienh diemx taaih duqv zunh Ziouv nyei waac mingh gormx lungh ndiev. Tov Ziouv jaa ceix fuqv dauh, ceix fuqv dauh fin-saeng oc, hnamv daaih dauh dauh fin-saeng nor. Laengz zingh oc. Dauh se heuc Gorx Nzu, benx ganh fingx mv baac gorngv mbuo mienh waac longx haic. Yiem E^fe^so jiu-baang, nyei hnoi jiex zipv naaiv ninh daaih caux jienv yie mbuo jiex zipv Yesu cuotv seix zipv nyei. Laengz zingh ninh gorngv hnangv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix baengh orn nyei fuqv bun yietc zungv Ziouv nyei bou oc. Laengz zingh oc, Gorx Nzu aac. Dauh heuc hnangv daaih mienh, mv baac ninh an janx mbuox heuc Ming Jaang. Laengz zingh Ziouv camv haic oc. Dongh jang wuov deix yaac fuqv oc. Tov Ziouv ziux goux orn hnyouv wuonh sen nyaam siev jienv bun wuonh sen doqc sou. Tov Ziouv orn hnyouv oc. Wuonh sen aac, naaiv ninh lengc jeiv orn hnyouv taux meih oc. Bungh Guaang, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Naaiv nqa'haav laai dauh oc, nqa'haav laai dauh. Mv dauh heuc Baaux oc, dangc mienh. Tov Ziouv tengx jienv fin-saeng mbuo camv oc. Nor se nqa'haav laai nor se laengz zingh, laengz zingh nduov wuov, biei biaa dauh youz muoc yiem naaiv dongh ih muonz caux jienv mbuo cuotv dienx taaih. Yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo hnamv daaih mv zeiz ih hnyangx dorngx aqv, nor gaav baac da'nyeic hnyangx tov daaih tengx jienv nor mbuo nyei dienx taaih hnangv nor haih henv jienv faaux, dengv jienv taux mingh lunx mingh nyei gong camv jienv mingh orqc. Liuz nor nqa'haav laai nor tov wuonh doz fin-saeng dingc daux gaux. O ndaangc daux gaux nor bun jienv ziangh hoc haaix dauh maaih deix haaix nyungc oix gorngv fai jiu tong fai dongh hnamv jienv maaih nyei fai oc. Maaih deix dien nqa'haav laai nyei duqv nyei saah? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv-louc, yie gorngv taux dongh wuov mbuo siepv-siepv nyei gorngv se co nyei, se gorngv taux gorngv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo haaix nyungc hnangv. Mv baac aengx maaih deix nqa'haav laai waac yie oix gorngv, gorngv mbuo nyei gong Tin-Hungh ginv mbuo zoux naaic, yie haiz yie duqv zoux zoqc gorx. Weic zuqc hnangv haaix yie oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh, weic zuqc yie haiz yie oix zuqc gorngv dangh mv joux waac, weic zuqc gorngv yie mv gaengh duqv zoux hnyungv camv fin-saeng aqv, dengh jienv mingh mv gaengh duqv yietc hnyangx. Mienh sienx naaic mv zeiz gorngv naaic yie maaih gengh zoux zoqc gorx, mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo mingh zoux naaic gengh dienv dien hnangv. Laaix Tin-Hungh ceix fuqv naaic gengh camv gorx naaic, yie haiz dongh naaic norm fuqv naaic yie haiz jiex mv duqv oix zuqc gorngv, oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Haiz meih gorngv taux gorngv oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh nor, yie gengh haiz oix gorngv naaiv norm eix leiz gorngv mbuo, gorngv naaiv norm jauv-louc gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, nzunc baav mbuo haaix dauh gorngv meih naaic, buatc hnangv jangx gong camv gorx nor, ziex dauh nyei ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Mv baac mbuo gengh zoux, to be honest, mbuo gengh zoux nor mbuo gengh hnangv nor, gengh wuov จริงใจ nyei orqc, gorngv mbuo gengh สัตย์ซื่อ nyei nor, mbuo zoux joux waac สัตย์ซื่อ naaic mbuo mienh waac duqv hnangv nor gorngv beiv orqc, be honest naaic nor, mbuo gengh duqv zoux zoqc haic fin-saeng aac. Gorngv mbuo gengh nyiemc nyei, gorngv mbuo gengh da'nqaang nzuonx daaih gorngv meih gengh zoux gaux aqv, nyungc dongh wuov mienh ceng meih aqv, la'naaic dongh deix gorngv meih, o, meih zoux gong longx haic naaic. Mv baac yie haiz puix mv duqv zipv gorngv naaic yie zoux weic zuqc gorngv yie haiz gengh haiz naaic norm eix leiz gorngv yie gengh zoux zoqc haic. La'naaic yie yaac oix gengh mauv jienv oix zoux camv. A'jang yie haiz a'hneiv gorngv maaih dauh wuov sen, wuonh sen gorngv ninh yaac oix mauv jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv gengh longx haic, mienh lunx mienh naaic gorngv gengh oix mauv jienv zoux weic zuqc mbuo aengx se maaih qaqv nyei. La'naaic mbuo gengh oix mauv jienv zoux. Maaih dauh fin-saeng nyei, fin-saeng benx janx nor, ninh gorngv liuz aqv, gorngv meih se haih cangx heix caux Tin-Hungh nyei, ih zanc meih duqv 50 lengh aqv naaic. Mv gaengh dorng jaa mv baac mv benx hnyungv aqv. Mv baac ih zanc meih maaih jienv norm eix leiz gorngv haih oix cangx heix bun Tin-Hungh nyei naaic, meih gunv zoux weic zuqc gorngv dangh jiex la'nor meih zoux maiv duqv. Jiex la'nor meih oix haiz oix zoux yaac zoux mv duqv aqv. Hnangv naaic nor ih zanc nor maaih nor qam jienv la'nanv jienv zoux nor. Hnangv naaic nor oix orn mienh lunx mienh nyei hnyouv gorngv mbuo gengh oix zuqc zoux. Mbuo mv zoux norm ziangh hoc, mbuo mv maaih ziangh hoc zoux aqv. Mbuo mv hiuv duqv zanc mbuo mingh yiem caux Tin-Hungh nor, zoux nor mauv jienv zoux, zoux jienv camv jienv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih mauv la'nor mbuo oix mingh saa liangx mienh gorngv naaiv yie zoux duqv camv haic naaiv, yie duqv naaiv, yie saauv daaih benx, saauv jienv gorngv naaiv duqv 10 nyaqc, 30, 40, 100 nyaqc, mv zeiz. Weic zuqc gorngv oix zuqc da'nqaang mangc gorngv mbuo se zoux duqv gaux nyei fai nor. Hnangv naaic oc, se oix orn hnyouv mienh lunx mienh, weic zuqc gorngv yie hiuv gorngv meih mbuo maaih qaqv, la'meih mbuo yaac henv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong nor, duqv camv nyei nor, bangc norm ziangh hoc gaanv deix zoux oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih mbuo oc. Bun muangx oc, yietc buonc muangx. Dorngx gaengh koi maaih oc. Mv gaengh koi maaih phone. Tov zuiz. Yie gorngv mv maaih haaix nyungc aqv, mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc, se lengc jeiv nyei. Hnangv dorh liuz gorngv orqc, Ziouv ginv mbuo daaih nor, mbuo nyei maengc ziangh weic Ziouv nor, mbuo gunv fu-sux Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv nyei gan longx Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv yaac dorh jienv mbuo nyei maengc aengx benx en benx fuqv caux ganh dauh orqc. Hnangv nor hnangv. Laengz zingh. Haiz oc, duqv cuotv taaih. Laengz zingh. Orn hnyouv yie mbuo, meih nyei waac dongz taux yie mbuo hnyouv haic, ndanc yie mbuo hnyouv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx bun ndau wuov Yauh Sen mbuo i hmuangv oc. Liuz nor daaih aengx bun ndau wuov Saeng-Baaux, liuz nor caux bun ndau wuov Zanc Gih mbuo i hmuangv nor oc. Yie daaih nor maiv haaix nyungc ndongc haaix nyei gorngv orqc, liuz mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun maaih qangx duqv yiem naaiv cuotv dienx taaih juangc jienv Mbuo duqv buangh fin-saeng mbuo caux yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv yiem naaiv mangc liuz aqv, maaih ziex nyungc tengx hnyouv qaqv camv liuz, yiem mbuo hnamv jienv oix orn hnyouv dongh naaiv guanh zoux dienx taaih nyei gong yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh nyei gong zunh kuv fienx bun gormx lungh ndiev. Norm gong benx wuov mienh lunx nyei dienx taaih laengz jeiv oc. Mv baac tov orn hnyouv yietc zungv, tov Tin-Hungh tipv qaqv, tipv cong-mengh bun yietc laanh duqv zipv yietc nyungc zingh nyeic nyei gong haih zoux duqv ziangx yaac haih zoux duqv ndau wuov horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei eix oix bun kuv fienx nyei gong jangv jienv mingh. Laengz zingh oc. Bun wuov Zanc Geh mbuo i hmuangv oc. O, laengz zingh oc. Ziangh hoc mingh siepv gau, mv gaengh haiz lauh aeqv, gorngv setv mueiz waac aqv. Yie zinh ndaangc faix nor yaac duqv muangx dienx taaih, ih zanc duqv 30 hnyangx aqv, corc duqv muangx dienx taaih, ih zanc duqv buatc dienx taaih, zoux dienx taaih nyei Ziouv nyei bou. Laengz zingh camv gau. Hnamv jienv nor, yie sienx gorngv naaiv dienx taaih nyei gong taux zanc Ziouv daaih nor, hnamv daaih dienx taaih nyei gong cingx daaih ziangx oc. Laaic tov Tin-Hungh tengx qaqv bun ziex dauh Ziouv nyei bou liuc leiz yiem dienx taaih gong gunv hnoi gunv jangv jienv mingh oc. Laengz zingh. Gorngv jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh bun wuov saeng-baaux youz. Laengz zingh oc. Naaiv se benx longx haic nyei qangx oc. Gunv mbuo benx mangc nyei mienh mv baac laengz zingh fin-saeng bun qangx mbuo bieqc daaih caux jienv gorngv waac jiu tong doic. Ninh tov orn hnyouv mbuo dongh maaih buonc dengv mienh lunx nyei dienx taaih naaiv norm gorn nyei, tov orn hnyouv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo maaih gauh qaqv, maaih gauh cong-mengh, maaih gauh banh zeic dorh yietc zungv mienh lunx yiem naaiv. Yaac mv daan meih mbuo ganh fai mangc nyei mienh hnangv, aengx cuotv mingh taux ga'nyiec dongh mv gaengh sienx nyei mienh, mv baac ninh mbuo duqv haiz dienx taaih liuz ninh mbuo za'naaic goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zuangx oc. Laengz zingh. Nor bun wuov Guai Sen youz gorngv i ziex joux liuz nor daaih bun Li, liuz nor bun Wuonh Sen, liuz nor Wuonh Doz fin-saeng nqa'haav laaix oc. Laengz zingh oc, zingh fin-saeng bun qangx. Yie oix gorngv nyei se zoqc nyei hnangv jangx da'liuz liuz fin-saeng gorngv nor se mbuo oix bun Ziouv longc nor se bun Ziouv longc lunx nyei ziangh hoc. Mv zeiz nor, yie mbuo gox daaih nor mbungv laatv nor mingh mv duqv, Ziouv yaac mv haih longc aqv. Hnangv naaic, liuz tov Ziouv ganh orn mbuo yietc zungv oc, dongh mienh lunx mienh, liuz bun mbuo fu-sux jienv Ziouv mingh, liuz bun mbuo corc henv nyei ziangh hoc nor mbuo bun Ziouv longc. Liuz taux mbuo mingh mv duqv nyei ziangh hoc mv baac mbuo buangv hnyouv, laengz zingh Ziouv nyei en camv, yaac tov orn hnyouv yietc zungv mienh lunx oc. Liuz, Li. Laengz zingh fin-saeng, yie oix laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh yietc zungv dongh orn hnyouv yaac tengx hnyouv qaqv bun yie mbuo mienh lunx mienh. Yaac laengz zingh Ziouv oc, dorh jienv yie yaac ganh lunx nyei, mv baac laengz zingh Ziouv dorh njaaux jienv mingh. Liuz nor, mv hiuv duqv nqa'haav hingv Ziouv hnangv haaix nor longc mbuo, mv baac mbuo maaih hnyouv bun Ziouv nor, hnamv daaih Ziouv ninh maaih za'eix bun mbuo nyei liuz, yaac tov daux gaux jienv weic yie mbuo mienh lunx yiem naaiv, yie mbuo haih maaih hnyouv hnamv Ziouv, liuz mbuo zoux nyungc-nyungc nyei se weic Ziouv, nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc oc. Laengz zingh Ziouv, yie nyei buatc naaiv hnangv. Bun Sen oc, Sen aac, jangx jiez gorn wuov meih njaaux yie mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv nor, hnangv nor zoux fai hnangv nor zoux fai, meih njaaux liuz yie mbuo zoux liuz mbuo mv gaengh duqv zoux. Aav dangh nor nqa'haav mbuo baac nor zoux maah oc, dangh daux gaux baac nor zoux daaih norm dorngx. Dongh meih njaaux yie mbuo zoux wuov. Yie hnamv jienv gorngv norm, mv dongh naaiv loh, dongh naaiv yie hnamv jienv gorngv naaic dongh laic aqv. Dongh nor, dorh naaiv zungv gorngv heuc mbuo oix zuqc bun jatv, bun a'hneiv njien-youh nyei bun zuangx mienh oc. Mv baac da'yietv ndaangc oc, yie oix gorngv ndaangc. Da'yietv nor laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz za'gengh lengc jeiv haic. Yie ganh nor yie mv maaih haaix nyungc gorngv, yie oix gorngv tov Tin-Hungh njaaux yie, hnangv Li gorngv njaaux yie haih hlo yiem lingh wuonh. Liuz nor yie oix tov Tin-Hungh bun yie ganh zieqv duqv yie ganh, bun yie ganh nyiemc, yie ganh zanv yie ganh, yie ganh nziex yie, mbuo maaih ceng-hlo fai mbuo zoux daaih nyei ganh haiz ganh nziex haic. Naaiv yie oix tov Tin-Hungh njaaux yie ganh, Se gorngv mienh muoz-doic mbuo fu-sux Tin-Hungh daaih lauh mv maaih deix naaic longx haic. Liuz nor aengx maaih yietc diuh, yie ganh haiz gamh nziex, tov Tin-Hungh bun yie ndau wuov hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nyanc hopv fai yiem nyei zoux nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh duqv njang-laangh. Tov Tin-Hungh bun yie ganh haih samx, yie haaix nyungc yie horpc duqv zoux, haaix nyungc yie horpc duqv mv zoux. Naaiv naaic yie oix gorngv bun yie ganh. Se gorngv mienh muoz-doic duqv longx liuz za'gengh longx haic. Naaiv yietc diuh longx haic. Se gorngv mbuo corc maaih jienv nor, Ging-Sou nyei waac nor hnamv daaih horpc bun mv zeiz gox lunx fai guai fai mv maaih cong-mengh nyei mienh hnamv daaih horpc nzengc bun yietc zungv liuz. Tov Tin-Hungh njaaux yie, yaac njaaux yietc zungv. Ok, hnangv naaiv bun wuonh doz fin-saeng ndau wuov daux gaux gorngv nqa'haav laai liuz nor aengx tov daux gaux weic deix ndau wuov yie mbuo liuz nor mienh muoz yietc zungv orqc, liuz nor bun sen dorh yie mbuo zoux cingx jangx yie mbuo hoqc wuov liuz nor nqa'haav laai nor mbuo dingh njiec. Ndaangc fin-saeng daux gaux naaiv fin-saeng tov fin-saeng doqc daaih ninh mbuo fiev daaih. Nor zuqc doqc dien ninh fiev camv nyei. Mv dauh hnangv daaih ninh mbuo heuc Zeux Jiem Fin. Hnangv daaih mbuo mienh waac nor, mienh nyei mbuox nor, Zeux Jiem Fin. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv tengx orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Buatc ganh dauh nyei seix zaangc haih lamz duqv jiex nyei naanc zingh, zungv maiv fih hnangv. Mv baac yaac longx hnyouv haic, mbuo juangc maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Ninh gorngv hnangv naaic. Laengz zingh oc. Hnamv jienv dongh wuov jiex ziex dauh nyei zingh ginx daaih haih orn duqv camv dauh nyei hnyouv doix a'jang dauh gorx fai youz orn hnyouv daaih. Liuz taux yie gorngv setv mueiz fai? Setv mueiz liuz daux gaux. O, yie ganh nor yie haiz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, bun yie hiuv taux Ziouv, aengx ginv yie daaih fu-sux Ziouv, duqv hiuv taux camv dauh mienh muoz doix lengc jeiv nyei doix ih muonz naaiv orqc, juangc jienv cuotv dienx taaih, maaih deix hnangv duqv buangh, maaih deix mv gaengh duqv buangh. Liuz gorngv setv mueiz waac se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz oix zorqv gaav diqv dien wuov Zanc Gih youz nyei waac daaih gorngv. Ninh gorngv zinh ndaangc faix yaac duqv muangx haaix dienx taaih, ih zanc 30 hnyangx yaac duqv muangx dienx taaih. Hnamv jienv dongh wuov liouh hnyouv muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih yiem hnyangx 2025, mv dungx guangc, ndapv bieqc hnyangx 2026 aengx muangx jienv mingh. Liuz yaac aengx gaav diqv dien dongh wuov ndau wuov Yauh Sen youz nyei waac gorngv, a'jang ninh gorngv taux laengz zingh waac. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih camv kang sic, ninh zungv hnamv taux mv baac taux wuov Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv. Mbuo bun lungh dingc hnyouv yaac sienx wuonv Ziouv. Yie sienx gorngv yiem hnyangx 2025, mbuo zungv hiuv mv taux, mengh baeqc mv taux, Ziouv Tin-Hungh zungv aengx mbenc ziangx mbuo. Mbuo gunv longc sienx fim laamc jienv mingh oc. Liuz yie mbuo mbenc za'eix zorqv ziangh hoc daaih cuotv jienv naaiv haih bangc kaux diqv dien haih nzie haih orn duqv joux baav mienh muoz. Liuz tov mv dungx guangc yie mbuo, yie mbuo sienx gorngv yie mbuo njiec hnyouv yie mbuo mv guangc mienh muoz. Laengz zingh oc. Ok, nor ziouc mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv njoux, Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Maiv gunv yie mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc, yietc dauh buangh yietc nyungc naanc zingh, yietc dauh buangh yietc nyungc nzauh, yietc dauh buangh yietc nyungc aqc nyei qangx, mv baac yie mbuo maaih nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih zoux yie mbuo ndau-kaux dorngx, haih ken, haih dorh, haih hopv, haih puangv jienv yie mbuo haih jiex duqv ziex norm dongh yie mbuo hnamv daaih yie mbuo jiex mv duqv. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo mangc nzuonx dongh yiem hnyangx 2025 jiex daaih nyei, yie mbuo maiv maaih duqv gaux waac, maiv maaih gaux ziangh hoc daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en, meih nyei orn-mbaih yiem njiec taux yie mbuo mouz dauh. Ih muonz yie mbuo duqv yiem jienv naaiv hnyangx-juoqv, yie mbuo duqv camv mienh muoz-doic juangc jienv cuotv dienx taaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz juangc jienv cuotv maaih dienx taaih maaih naaiv saeng-biauh youz mbuo i hmuangv, nau Yauh Sen youz mbuo i hmuangv, Zanc Gih youz mbuo i hmuangv, dorh muangx dorngh yaac caux jienv cuotv, caux ndau Gu Liuz dorc yaac fih hnangv nyei, caux yie mbuo juangc jienv dongh mbenc cuotv dienx taaih mienh lunx mienh nyei, Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux Wuonh Sen, caux Li Naaic yaac fih hnangv nyei juangc jienv duqv cuotv dangh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv hnyangx-juoqv maaih kuv zingh ginx longx haic, dongh yie mbuo taan jiex daaih mv zeiz njien-youh nauz nyitc nyei fienx bun yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Dongh yie mbuo saauv jiex daaih, dongh yie mbuo buangh zuqc naanc zingh, yie mbuo maaih deix yie mbuo zungv ndortv njiec ndo gau, mv baac Ziouv Tin-Hungh bouh, Ziouv Tin-Hungh hnengx, Ziouv Tin-Hungh ken yie mbuo jiex daaih. Ih hnoi ziouc yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Jiex dongh yie mbuo taan nyei zingh ginx dongh naaiv jiex camv mienh muoz-doic, liuz yaac duqv bungx cuotv Facebook fai YouTube yaac fih hnangv nyei taan bun camv mienh muoz dongh yiem naaiv norm-norm guoqv yie mbuo Iu-Mienh fingx duqv haiz, yaac maaih deix waac wuic waac daaih bun yie mbuo gorngv yie mbuo taan nyei zingh ginx longx haic. Ziouv aac, yie mbuo hnamv jienv deix waac naaiv za'gengh ninh mbuo gorngv zien hnyouv, dongh yie mbuo taan nyei benx zien zingh ginx haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, haih orn duqv taux ninh mbuo oc. Naaiv se yie mbuo haih zoux nyei. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh bun leiz cuotv daaih nyungc-nyungc haih longx nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dorh jienv yie mbuo cuotv dienx taaih yiem ih muonz taux naaiv. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Tov Ziouv ganh ziux goux dorh jienv yie mbuo yietc zungv dongh ih muonz cuotv dienx taaih nyei, bun yie mbuo dingh njiec, bun yie mbuo bueix njormh baengh orn nyei, yaac ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh njien-youh hnyouv wangc siangx, sin zaangc wangc siangx nyei, njien-youh nyei jiex Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv. Yaac bun yie mbuo mouz dauh hmuangv doic, dongh yiem cuotv dienx taaih naaiv caux jienv hmuangv doic, muoz-doic, jiu-baang doic, lomh nzoih juangc jienv baengh orn nyei bieqc hnyangx 2026. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo zorqv yie mbuo nyei maengc, zorqv hnyangx 2026 nyei jauv-douh, zorqv yie mbuo nyei yietc zungv zorqv juix yiem Ziouv. Tov Ziouv goux yie mbuo, tov Ziouv dorh yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Aamen. Ok. Se naaic yie mbuo bun ziangh hoc meih dorh yie mbuo gorngv Merry Christmas naaiv aengx zoux hnangv cingx jaang mbuo zoux nor oc. Mbuo yietc zungv hnangv nor da'yietv nor mbuo oix zuqc hoqc ziex joux waac ndaangc oc, fin-saeng aac. Liuz nor, da'yietv norm mbuo hoqc jienv naaiv joux waac nor, yie mingh duqv, yie taux Bangc Son jiu-baang yie njaaux, yie duqv mbuox joux waac ninh mbuo gorngv Janx-Kaeqv waac ninh mbuo gengh jangx gau, heuc zoux 圣诞节快乐 naaic se gorngv Janx-Kaeqv waac. Mv baac ih muonz nor mbuo gorngv joux Merry Christmas hnangv jangx dorngx naaic gorngv. Liuz mbuo aengx gorngv Merry Christmas 2025. Liuz nor mbuo zoux hnangv naaiv mba'nziu bun mienh liuz, Ziouv hnamv meih, mbuo yietc seix duqv nyei hnangv. Ok. Hnangv nor mbuo duqv liuz nor, mbuo lomh nzoih koi mbuo nyei mai faaux daaih, koi mbuo nyei mai faaux oc. Liuz nor yie saauv yietc i buo mbuo yietc jauv gorngv liuz dangh mienh sic haiz. Ok. Ok, mbuo gorngv hlo nyei oc. Meih gorngv ganh mengh, gorngv nzunc, yietc nzunc Merry Christmas liuz se aengx gorngv nzunc liuz 2025 wuov nyungc fai? Gorngv yietc nzunc naaiv. Mbuo mangc jiex yie zoux nduqc mbatc. Merry Christmas 2025. Liuz hnangv naaiv nor jatv Ziouv hnamv meih. Ok. Ok, mbuo oix mbenc jienv oc, yietc zungv bieqc oc. Yietc, i, buo. Merry Christmas 2025. Ziouv hnamv meih. Ziouv hnamv meih. Mbuo daaih gorngv mbuo mv zuqc zuov haaix dauh. Mbuo gorngv mbuo nyei oc. Merry Christmas 2025. Ziouv hnamv meih. Ziouv hnamv meih. Mbuo mv zuqc zuov. Ok. I, buo. Merry Christmas 2025. Hnamv meih. Ok, bye bye. Bye bye. Ok, bye bye.